Ketua Pemuda, Muda dan Mudi, dan kepada Ketua Panitia, dan yang kami muliakan kepada Muspika dari Danramil, dari Kapolsek, ataupun yang mewakili, dan yang kami muliakan keu bandum hadirin wal hadirat, ureuëng syik kamoe, kaum mak, kaum ayah, abang, teungku, adik-adik yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan yang kamoe muliakan keu bandum ureuëng-ureuëng yang berkecimpung dalam membantu agama Allah. Jadi malam yang mulia nyoe, mak, ayah, teungku sekalian yang ka taduek di dalam komplek dayah, dobel pahala tanyoe dibi lé Po. Yang pertama, malam nyoe tanyoe ka itamong dalam buleuen Rajab. Yang kedua, taduek dalam komplek dayah. Teumpat nyang mulia, teumbus cahya u langét lhée boh teumpat. Masjid, rumoh ulama, rumoh ureuëng baca Quran. Nyan lhée boh teumpat teumbus cahya u langét. Walaupun ureuëng nyang duek di dalam teuk hana teumbus cahya. Cah nam cahya. Walaupun taboh wardah cahya hana beudôh cit. Tapi waktu taduek inoe beudôh cahya u langét. Inan mulia that dayah. Meunyoe bicara ileumé, neutanyong lé ureuëng bak Saidina Ali. Saidina Ali nyan babul ilmi, pintoe ileumé. Alim beliau. Tapi dudoe beliau dipoh lé kaum Khawarij, dibilas dengan peudeueng rot likot. Cuma nyang poh nyan dudoe geuteumé drob lé Hasan dan Husein. Tapi watée meuninggai para sahabat, pandangan kasat mata mengerikan, na nyang dipenggal leher, na nyang ditombak. Watée takalon kasat mata meuninggai ngeri, tapi ureuëng nyan nyan nyang geucari. Ureuëng nyan nyan nyang geucari. Takalon pakon sahabat Nabi hana keubai-keubai. Karena ureuëng nyan pingin geucari meuninggai nyang model nyan. Karena tetesan darah yang jatuh di atas bumi, tetesan darah ureuëng bela agama. Cocok, ureuëng nyan memang ureuëng nyan nyang geumita, kasat mata meuninggai ngeri lagée meuninggai Bilal bin Rabah. Makanya, Saidina Ali tanyong lé ureuëng, "Ya Ali, di mana lebih ilmu dengan harta? Pat leubeh ileumé ngon harta?" Geujaweueb Saidina Ali, "Lebih ilmu dengan harta, ilmu bermanfaat di kemudian hari, harta tidak bermanfaat kemudian hari. Kecuali harta yang diwakafkan, harta yang diinfakkan, harta yang disedekahkan. Nyan nyang na bermanfaat." Kita yang kedua, pertanyaan sama. "Ya Ali, di mana lebih ilmu dengan harta?" Geujaweueb yang kedua, "Lebih ilmu dengan harta, ilmu dapat dijaga engkau. Harta engkau yang menjaga." Jelas nyan, takeumukoh leupanen padé timang poh 7 meugreb. Meuatô padé ateueh ateueng blang 25 bompang. Teungoh jiazan meugreb, meunyoe tawoe takeu icue padé. Han tawoe ka jiazan meugreb. Ka keuh kana woe pih hana meurumpok, ureuëng lalu lalang malée bacut, culok ulée lam jumpung. Itanyong lé gob pakon hana neuwoe. Takeu icue padé nangko. Man seumayang, takeuhom hai teungku hai singoh bukan taseumayang. Jadi nyoe seumayang singoh, nyoe padé. Teungku padé pih tapreh peuet buleuen hai teungku hai. Neuiem ju keudeh hai teungku hai. Berarti harta engkau yang jaga. Ilmu dijaga engkau. Tiga, ya Ali, Di mana lebih ilmu dengan harta? Ilmu waris Nabi, harta waris Karun. Jelas, harta waris na. Saboh uroe Ibnu Abbas geujak bak keudè-keudè, bak keudè-keudè ureueng duek-duek bak keudè. Geujak bak keudè, ureueng pun ramé duek-duek. Pakon ureueng droe ka duek-duek inoe bak peukan-peukan? Pakon han kajak u masjid teungoh bagi-bagi warisan Nabi? Pakon inoe bak keudè duek-duek? Pat di masjid teungoh bagi warisan Nabi. Bai deungoe warisan Nabi teungoh geubagi, umat keudè-keudè itu baju mandum beurangkat jak masjid. Trok masjid ini, hana goe bagi warisan Nabi. Iwoe lom jak tanyong bak Ibnu Abbas, "Ya Abbas, tadi droeneuh peugah di masjid bagi warisan-warisan Nabi. Kamoe ka lheueh meujak hana." "Na, hana. Na, hana, ka lheueh kamoe jak hana." Nyang na peugah. Hana, nyang na, nyang na di masjid ureueng baca Quran, ureueng beuet, ureueng ikot majelis ilmu, ureueng berzikir. Nyan nyang na. Nyang keu nyan keuh warisan Nabi. Neupeugah bahwa gob jak oke lôn bagi harta meunoe. Nyoe lagèe malam nyoe, nyoe teungoh neuteurimong warisan Nabi. Tapi watèe lagèe nyoe hana jak teurimong warisan Nabi, beudôh jak u keudè jak teupot-teupot beulangong mi. Jak mita péng. Kan han jeuet-jeuet, bu beuleu-leu, eungkôt beucut-cut, donya tamita, akhirat tatuntut. Bèk lam donya sabe-sabe. 24 jeuem ulèe lam leuhop. Makanya beudôh jak beuet. Ha. Padum kana? Tiga, empat. Ya Ali, di mana lebih ilmu dengan harta? Ilmu diajar orang lain bertambah, harta dibelanjakan habis. Ilmu tapeurunoe gob meutamah, harta tameubloe habéh. Empat. Lima. Ya Ali, di mana lebih ilmu dengan harta? Ilmu tidak dapat dicuri orang. Harta dapat dicuri orang. Kan gohlom pernah tadeungoe Abu Paya Pasi beuklam musibah, pakon icue ileumèe dua boh umpang. Goh pernah tadeungoe. Nyang na tadeungoe beuklam Pak Wa sampoe rumoh lôn musibah, pakon leumo ulèe tinggai. Badan bèk katanyong. Tapi harta dapat dicuri orang, ilmu tidak dapat dicuri orang. Tapi pakon ureueng malas mencari ilmu? Pakon malas? Karena dia tidak memahami untuk apa ilmu dan ke mana mempergunakan ilmu. Meusuci butuh ilmu, salat butuh ilmu, puasa butuh ilmu, zakat butuh ilmu, haji butuh ilmu. Semua-muanya ibadah butuh ilmu. Man la syaikha lahu fa syaitanu syaikhuhu. Ureueng nyang hana gurèe, syaitan jeuet gurèe. Man la syaikha lahu fa syaitanu syaikhuhu. Ureueng nyang hana gurèe, syaitan jeuet gurèe. Sekalipun meuratéb, meuratéb hana meurunoe, hana beuet, bisa saja meuubah eunteuk bak ujong. Sigohlom meuratéb sineuk kalon, peue tameutuléh sigohlom meuratéb? Fa'lam. Nyoe? Nyoe, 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 fa'lam. Fa'lam annahu la ilaha illallah. Peue makna fa'lam? Meurunoe dilèe, barô meuratéb. Meurunoe dilèe, barô meuratéb. Maka jih ureueng hana meurunoe-meurunoe meuratéb ju. Watèe ka teuga ratéb, ka talét seumayang. Tapi nyang pih na seumayang lé, lôn ka tingkat tinggi. Peugah teuk sumber hakikat, sumber syariat, mandum nyan bak Rasulullah. Tapi Rasulullah geuseumayang sampai beungkak mata kaki. Sumber syariat bak beliau. Geuseumayang beungkak mata kaki. Kiban sujud Rasulullah. Kiban duduk tasyahud Rasulullah. Kiban berdiri Rasulullah. Sembahyang sampai bengkak mata kaki. Sumber hakikat, sumber syariat pada beliau. Geuseumayang sampai bengkak mata kaki. Jadi, berusaha baru tabeuet ka talét seumayang. Makanya hati-hati, ilmu ada dua, ada ilmu mahmudah, ada ilmu madhmumah. Ilmu mahmudah dengan bertambah ilmu, bertambah ibadah. Ada orang yang bertambah ilmu, makin jauh dia dengan Allah. Berarti bukan ilmu yang baik dia pelajari. Makin na ileumèe, makin jiôh ngon Allah. Makin brat meurunoe, makin jiôh ngon Allah. Seumayang tan lé, zakeuet tan lé. Ngon ureueng inong ka jeuet teupèh-teupèh, aurat hana tôb lé. Berarti makin jauh, jauh dengan Allah apa dekat? Dekat, jauh. Maka dengan banyak ilmu, dia jauh kepada Allah. Bukan ilmu nyan nyang geuyue mita. Tapi ileumèe makin le ileumèe, makin dekat dengan Allah, nyan ilmu mahmudah. Makin na ileumèe, makin dekat ngon Allah. Nyan ilmu mahmudah. Coba ayah umi neukalon tulisan ilmu. Lôn tuléh hana papeuen, umi baca, ayah baca. Nyoe jeuet neubaca, baca ka carông. Ilmu. Ain, inayatullah. Lam, lutfillah. Mim, mahabbatullah. Ain, inayatullah. Lam, lutfillah. Mim, mahabbatullah. Lhèe boh huruf, lhèe macam makna. Apa makna inayatullah? Soe nyang tem jak beuet, soe nyang tem mita ileumèe, akan geubantu, geutulông lé Allah. Soe nyang tem jak beuet, soe nyang tem mita ileumèe, geubantu, geutulông lé Allah. Karena inan terkandung inayatullah, pertolongan Allah pada orang yang mencari ilmu. Teuneuk ureueng nyang ka brat-brat beutôi-beutôi jimita ileumèe lillah. Abu-abu takalon bolak-balik umrah. Haji, umrah, oh ya Allah. Khaluet, suluk, buleuen Ramadhan, meuratéb keudroe. Tapi umrah bolak-balik. U blang tan geujak, u glé tan geujak, u laôt tan geujak. Umrah bolak-balik. Inoe tabalek-balek lam blang, AED han trok. Ha? Karena mencari ilmu lillah. Lillah. Alheuh nyan, lam, lutfillah. Soe nyang tem jak beuet, soe nyang tem mita ileumèe, mendapat kelembutan Allah di dalam jiwa dan dada. Apabila menimpa musibah, han sampai geupeusalah gob. Contoh umpama, umi, ayah, abang na meugoe lah lam blang. Padé mandum ka kuneng, ka idikui. Mungken idikui nyan ka lheueh that gantung di ateueh kulkas, kipah angén ateueh bak padé. Ha, kosmos, blender, trok bak daster lhèe boh ka na keunan. Maka jih padé han ék beudôh lé, lheueh that meugantung. Ikheun padé gohlom ikoh ka meugantung lé watèe teuh. Jauh-jauh hari, umi ayah beurangkat bak toko, bak keudè nyang bloe-bloe padé, jak cok umpang goni. Target lah padé lam blang, insya Allah nyoe na meulimong guncah, leubeh kureueng nyoe pih ada cok umpang kurang 50 boh lah. Cok umpang 50 boh, lakèe péng-péng bak toke padé 2 juta. Insya Allah teungoh ka amé padé keunan bak gobnyan. Moto-moto ka idong lam gampông, moto koh padé ka siap, insya Allah. Singoh beungoh kali nyang mita bubulu kat, nak peugah kuat duhé kawak bungkoh. Poh 3 malam, jiteuh ujeuen, poh 7 beungoh pirang. Blang jangankan ateueng, jangankan pucôk padé ateueng, pucôk padé hana deuh. Lagée laôt blang. Hana deuh sapeue. Ureuëng teubiet dari rumoh, na nyang pakék tudong, na nyang ija ngon plastik, kalimbok droe, ija krong, kai ék, peutu pacok, trok dong bak ateueng blang. Taheuem mandum. Peue neupeugah malam, ka jeuet keu laôt. Cit tanyong bak ureuëng nyang na beuet sigoe-goe, walaupun sigoe Jumat sigoe na agak beuet. Kiban keuadaan, padum krek na meugoe na. Insya Allah na meulimong mah. Nyang keunyoe Allah bi musibah beuklam teuh ujeuen dari poh 3 sang bèk na salah, nyang keu saat nyoe piôh poh 7. Ata Allah geucok pulang keu bilaén, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Kiban neupeugah mantong. Sabab wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah menciptakan kamu dan barang yang kamu perbuat. Peue mantong lam donya nyoe mandum buet Allah. Hana buet tanyoe. Diam ngon nyang leuh keu nyang ieng droe. Aci tanyong bak nyang beuet. Nyang pidong jih wa tuboh. Kiban bang keuadaan padum krek nan muet. Kiban padé droe. Peue buta ka na ka buta lam blang. Ka ieng wéh kutinthok lam blang teuh. Igob teungoh pikiran hana apa lé nyoe padé ka pih maté ka, ka mantong ka tanyong kiban keuadaan. Lagèe hana ka bleuet nyoe lam blang. Cit ka bleuet lam blang, peue blang nyoe, peue blang, peue laôt. Nyoe kira-kira hai ka ieng ka kawoe deh, kutinthok ka lam blang tu. Ka lôn peugah bak keuchik, ku peugah tanggol, klo keuchik, ka klo keuchik lé bot. Si keuchik meureuboh roh kisah. Am deh keuchik ka ubah camat, camat segala macam, ka keunoe camat lom. Bupati sama, bu gubernur sama, gara-gara maté padé nyan man saboh kuru pih salah mandum. Nyan peue wab? Wab hana ileumèe. Tapi meunyoe ureueng na ileumèe hana mungken peusalah gob. Karena keuneuk hana lam donya nyoe selain buet Allah. Nyang tapeugah keu aku peue? Keu ujong tu, nyang keu, nyang keu. Geutuléh lam kitab, soe nyang keunong musibah geuyue baca inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Soe nyang tem baca nyan watèe musibah, Allah geutuka laén. Cuma watèe geutuka hana geutuka hana tatujan. Watèe geutuka hana tatujan. Mak ayah maté leumo 2020. Na maté leumo saboh lam 2020. Ban beungon neujak bak ureueng leumo ka maté leumo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ikeu lakoe soe meuninggai, leumo maté. Ma maté leumo, innalillah. Sesuatu yang dapat menyusahkan hati orang mukmin, bacalah innalillah. Ah. 2020. 2022 ka trok Pak Sekdes u rumoh. Assalamualaikum. Salam. Oh, Pak Sekdes, apa na Pak Sekdes? KTP siôn, KK siôn. Keupeue Pak Sekdes? Lôn na neubi rumoh dua pha. Alhamdulillah, 2024 boh pha gadôh. 2022 ka ibi rumoh dua pha. Rupanya Allah geutuka laén, karena watèe musibah na takheun inna lillah. Yakin muai? Yakin. Makanya bèk beungèh keu gob. Gadôh manok lam geurupoh. Mungkin manok nyoe hana seunang iduek ngon lôn. Maka jadi leubeh seunang iduek lam pang pancuri. Baca innalillah. Jadi, ureueng na ileumèe mendapat lutfillah, kelembutan di dalam dah, geubri kelembutan lé Allah. Padum ka na dua, ain inayatullah, lam lutfillah, mim mahabbatullah. Soe nyang tem jak beuet, soe nyang tem mita ileumèe, mendapat cinta daripada Allah. Maksud cinta, seunang hati bak buet ibadat, nyan tanda geucinta lé Allah. Maksud jih meunoe, geucinta lé Allah meunoe. Watée malam-malam mulia, hari-hari mulia, waktu-waktu mulia, seunang ibadat, nyan tanda geucinta. Meusé kamoe Rajab, agak beda ibadat ngon buleuen-buleuen nyang laén. Pakon? Karena buleuen Rajab buleuen nyang geubri lé Allah rahmat. Hantom geupeulikot buleuen Rajab, geuteupeue buleuen rahmat. Nah, teungku, na miet bék neupeudayek lé. Ka jeuet seubit mantong, ha? Leubeh nyaman. Man teungku di luwa hana deungoe, insya Allah ka teuk tamong dalam. Bék rayeuk that meucé-cé. Bukai lé. Jadi, ureuëng nyang mendapat cinta daripada Allah seunang ibadat. Nyan tanda cinta Allah nyan. Ureuëng bak ibadat, nyan tanda na jauh deungon Allah. Maka jih ureuëng watée tamong buleuen Maulid, hana galak Maulid, watée tamong malam uroe raya, hana galak udeb malam uroe raya, watée tamong malam nisfu Sya'ban, hana galak nisfu Sya'ban, watée tamong buleuen Rajab, biasa mantong buleuen Rajab. Nyan ciri-ciri ureuëng na membahayakan diri gobnyan. Ciri-ciri ureuëng bahaya, hana seunang waktu dan teumpat nyang mulia. Waktu nyang mulia adalah Isra Mi'raj. 12 Rabiul Awal. Sya'ban, Ramadan. Nyan buleuen-buleuen nyan waktu mulia mandum nyan. Waktu nyang mulia nyan. Alheuh nyan malam Jumat, waktu mulia nyan. Jadi waktu mulia nyan bék tasia-siakan. Beubeda ibadat deungon malam laén. Malam Jumat beubeda ibadat deungon malam Hameh. Malam Jumat beugeumar ibadat. Pakat abi-abi peuudeb zikir malam Jumat. Malam Jumat banyak baca zikir, baca surah Kahfi, baca Yasin, beubeda ngon malam Hameh. Nyoe di malam Jumat, ya, odong-odong. Allahu Akbar. Malam Jumat, malam perbanyak ibadah. Nyan tanda ureuëng geucinta lé Allah, malam-malam pilihan ibadah banyak. Nyan tanda geucinta. Nyoe bak diri tanyoe ka jeuet tanilai bak taduek. Oh, ya Allah, pih lôn hana sama na. Malam Jumat poh 8 meugroe-groe deungon. Igoe malam Jumat, bapak nyang na teumpat pengajian diikot. Malam Jumat na sama di hidayah ijak. Ilôn, poh 8, i babah di bantai jeuet peuleuem jahé. Hati brat tanyoe. Ah, meunan. Malam Jumat. Alheuh nyan teumpat nyang mulia, Ka'bah, Madinah, Masjidil Aqsa. Nyan teumpat, berarti meunyoe ureuëng gohlom na geumar hati beurangkat u Ka'bah, gohlom na geumar hati beurangkat Madinah, nyan ciri-ciri ureuëng udeb dalam bahaya. Ureuëng hana galak beurangkat Ka'bah, ureuëng hana galak beurangkat Madinah, nyan ciri-ciri ureuëng udeb dalam bahaya. Bahaya peue? Mungkin tanyoe agak jauh daripada Allah. Peue jeuet watée gob ijak umrah tanyoe hana geumar, watée gob ijak haji tanyoe biasa, padahai méuh bak jaroe ubit daloe leumo. Pakon han geupeubloe méuh nyan? Malah pawon meupiek-piek, watée geujak bak khauri, watée geucok kuah boh panah, lam boh panah gob pawon. Tapi pakon umrah han geubeurangkat? Mungkin gobnyan hana geumar teumpat-teumpat nyang mulia, hana geumar teumpat-teumpat nyang peunoh keubeurkahan. Insya Allah nyoe ayah umi mandum na geumar hati neuk beurangkat. Teuma tanyong lé abi, pakon umi hana neujak, hana geuhôi. Kon hana geuhôi peuklo-klo droe. Geudang Nabi Ibrahim, "Labbaik Allahumma labbaik." Mandum na seuôt, lam rahim, lam sulbi. Na jaweueb sigoe, sigoe beurangkat. Na jaweueb dua goe, dua goe beurangkat. Na jaweueb lhée goe, lhée goe beurangkat. Na jaweueb peuet goe, peuet goe beurangkat. Makin lhée jaweueb, makin lhée beurangkat. Hana jaweueb-jaweueb, na beurangkat-beurangkat. Insya Allah mandum na reuncana. Teuma gohlom reuncana. Nyan teumpat mulia, nyan tanda geucinta lé Allah. Ain ilmu, ain inayatullah, lam lutfillah, mim mahabbatullah, ilmu. Ain ilmu lom. Mak ayah neujok aneuk bak dayah, neujaga gurée. Bék neuhina-hina gurée, beuneusayang keu gurée, kareuna gurée nyoe hana niet lam até untuk peujahil aneuk, tidak ada. Mandum gurée pingin aneuk murit beubahagi, tidak ada. Syekh Abdul Qadir Al-Jailani nan turi? Hana. Paham meurumpok? Hana. Syekh Abdul Qadir Jailani ngon Imam Al-Ghazali nyan dua-dua ulama sufi. Syekh Abdul Qadir Al-Jailani gobnyan pernah geuseumeubeuet. Teungoh neuseumeubeuet-seumeubeuet malam, jadi na makanan, ka leubeh seunang pajoh daging ayam. Meunyoe Nabi leubeh seunang pajoh daging kambing paha depan, nyang galak Nabi nyan. Nabi paleng galak pajoh daging kambing paha depan. Syekh Abdul Qadir Jailani deungon pajoh-pajoh daging, karena meunyoe lam kitab ureuëng meunyoe peureulée beukuat badan banyak makan daging. Nyan kuat badan nyan. Dak lam kitab meunan geutuléh. Banyak makan daging. Ha, ayo hana daging manok droe peubloe. Alam tapajoh tu ék nyampung lé rupah. Padahai meunyoe manok droe teumalam éh tu bak kayée. Musang, mumang itu cok manok nyan. Pakon kuat itong plueng baroe. Manok jéh tukoe ureuëng maté. Ha? Makajih peujeuet ureuëng paga leumo. Dilée jameun mak tanyoe teugeutagun bu kan geupeuduek bata. Peuduek bata, peuduek bu. Adak teugeubôh ibu kan ijungka-jungka tutôp. Rhot lé ibu kan ibeudôh lé asap. Mak pinah tutôp bu, geucok lah ié bu geupinah. Ya kan? Karena bak ibu nyan na ikandong sesuatu. Inoe pane na dibi ibu lom. Kabeh kabom mandum. Tapajoh di tanyoe. Ya kan? Maka jih kabom lam boh pha tu. Ada dadu, oh, boy. Peujeuet kai kabom ibu. Jameun ibu teubiet. Mana cit tapajoh makanan-makanan, kan? Ureuëng jameun kan pisang wak pajoh. Ureuëng pajoh pisang wak kok sehat badan, kekar badan ureuëng pajoh pisang wak. Nyoe biet, ya watée nyan, karena mak tanyoe jameun ka pisang wak geubi kan. Inoe balai bu, bu nyan, bu tadebu-debu bu, langsung. Engkau juga aneuk miet lhée buleuen kumum, dan nyeupui bi. Aneuk miet jameun na nyang kumong-kumong. Ka padub buleuen ka mantong binon, meuhana timang-timang jameun. Inoe balai ka ék dikilo. 14 on, 7 on. Nyang keu lhée, nyang koh pampers 4 on. Nyan meuhana timang-timang. Manyang hana peue nyang urusan ureuëng timang lah. Nyang peureulée peugah nyoe makanan. Makanya lebih banyak makan ayam kampung. Ayam kampung kan lebih kuat. Ha. Syekh Abdul Qadir Jailani makanlah, teungoh makan ngon murid-murid, geucok bekas jih, teuma gobnyan pajoh geujok keu santri. Bagi-bagilah deungon santri. Na tukang fitnah di gampông. Jak lom Syekh Abdul Qadir Jailani malam beugöt-beugöt bak pondok pesantren. Jak jingeuk. Jingeuk teungoh neubi-bi makanan keu para santri nyang teumeung nyang pajoh-pajoh. Iwoe ju nyang lom nyan, nyang lom nyan iwoe. Iwoe ditemui aneuk nyang geubi makanan lé Syekh Abdul Qadir Jailani. Ayah jih beutôi. Meurumpok ayah jih. Hai. Peue? Pan jok beuet nyan? Bak Syekh Abdul Qadir Jailani. Hana moho jok. Lagée hana turi gobnyan. Pakon meunan? Oh, pakon meunan? Aneuk droeneuh. Geupeugah lagée aneuëk hana ayah. Pakon meunan? Peue pakon meunan? Teuma ngon nyang pajoh geubi keu jih. Padahai tanyoe ka na ka ék, tapi peue nyang ka lakukan aneuëk tanyoe lagée nyan? Teuma ngon nyang pajoh jok lé keu jih, teuma ngon nyang pajoh le jok lé keu jih. Nyang buet galak-galak nyang geuyue, peue galak nyang geuyue buet, peue lhée malam yue buet. Aneuëk tanyoe habéh buet pembantu lé nyan. Meunyoe lôn beumaté kon kujok lé keunan. Oma ideungoe fitnah lé ayah aneuëk nyan, ibeudôh ayah aneuëk nyan ijak bak Syekh Abdul Qadir Jailani. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Abu, sinyak leuboh. Sapeue aneuëk peuseuba? Sinyak leuboh. Kujak jok aneuëk lôn keunoe bak droe, kuyue peubeuet. Kon kuyue peugah jih lagée aneuëk hana ayah, bék teuma-teuma droe pajoh jok keu jih. Alheuh nyan buet neuyue galak-galak droe ninoe, nyoe peuleueh-leueh buet neumaneueng droeneuh. Uma jikheun cukôp sakét-sakét jikheun. Kana mantong gurée-gurée utak badot, meunan ka peue ikheun. Dan manyak nyan matai meuleng-leng jih, peue jeuet keunong deuh jih ngon keunong ikah pih ka keunoe lom. Lagée hana teumpat laén jikah sidroe. Ka tajok keunoe taharap beujeuet keu aneuëk. Keunoe tatuoh dan. Woe rumoh jaroe tajok keunoe lôn, rumoh ka meugambé bu jaroe. Ka dôh ngon buet tu keunoe. Ikah pih ka eu tulông ka sôk bajée aju. Beudan manyak nyan sôk bajée. Cok bajée mandum, bék tinggai meusapeue bék tinggai. Ha, jeuet keu buet keunoe laju. Cok bajée-bajée. Woe. Nyan tarék woe manyak nyan meuleng-leng mata kok keunong deuek ngon peurubah. Trok keudéh u rumoh. Tamong. Duek. Pukon iman pada Allah. Enam. Iman pada Allah, iman pada Rasul, iman pada malaikat, iman pada kitab, iman hari kiamat, iman qada dan qadar. Rukun Islam? Lima. Mengucap dua kalimat syahadah, sembahyang, puasa, zakat, haji bagi ureueng nyang mampu. Rukun sembahyang? 12. Pertama niet, dua berdiri, lhèe takbir, peuet Fatihah, lima rukuk, enam i'tidal, tujoh sujud, lapan taduek antara dua, duek sikureueng, tahiyat akhé, 10 hasé, tahiyat tabaca, 11 seulaweuet, 12 saleuem, 13 tartib, rukun jina. Rukun wudu? Enam. Rhah muka, rhah jaroe, rhah ulèe, rhah gaki, niet, tartib. Siboh 12 ikheun, ujub, qidam, maqam, mukhalafatul wajib, qiyamun, nafsi, wadaniyah, qudrah, iradah, ilmu, hayah, sama, basar, kalam, qadiran, muridan, aliman, hayyan, sami'an, basiran, mutakalliman. Nabi Ibrahim, Adam, Idris, Nuh, Hud, Saleh, Ibrahim, Daud, Ismail, Ishak, Yakub, Yusuf, Ayub, Syu'aib, Musa, Harun, Zulkifli, Daud, Sulaiman, Ilyas, Ilyasa, Yunus, Zakaria, Yahya, Isa, akhirnya Muhammad. Baca seumayang, 12. Rukun mana? Lhèe. Teungoh ayah. Baca seumayang? 12. Rukun seumayang? 12. Ha. Najis? Lhèe, mukhaffafah, mutawassithah, mughalladhah. Oke. Sôk bajèe. Sôk bajèe lom, bajèe-bajèe langkah, bèk ruwah lé. Jak lom. Trok bak rumoh Syekh Abdul Qadir Jailani, "Assalamualaikum." Ha, ka leumiek takue. Nyang bunoe cikang takue. Abu, alhamdulillah, sinyak dumpeue ka jeuet, alhamdulillah. Watèe lôn tanyong, malah leubeh jeuet jih pada lôn. Meulôn nyang tanyong meugeupeu droe utan. Alhamdulillah Abu, sinyak nyoe ka jeuet lah, alhamdulillah Abu. Nyoe Abu peubuet sinyak lôn, mudah-mudahan beujeuet seumeubeuet beulagèe Abu, alhamdulillah, insya Allah. Nyan barô geuseuôt. Lôn lakèe meu'ah. Kon hana lôn teurimong sinyak. Allah ka geutôb até untuk teurimong ileumèe. Kon hana lôn teurimong sinyak. Allah ka geutôb ileumèe, ka geutôb até sinyak droeneuh untuk menerima ilmu. Cok sinyak puwoe mé ho laén. Nyan barô geuseuôt. Nyang lôn keumeutanyong sikrek, Jeuet keu musibah sinyak lam beuet gara-gara soe? Nyoe hana payah tanyong peue kitab teungku baca, nyoe tu peuleumah kitab baca keudroe teuh. Ya, meunan. Makanya dak jeuet tanyoe ayah, tanyoe mak, tiep-tiep aneuk nyang ka tajok bak pondok pesantren, nyan ka urusan gurée. Hana meusaboh gurée nyang pingin aneuk nyoe meujeuet ceulaka, tidak. Padum na ka gurée-gurée nyang geuteubiet dari dayah bandum nyang ka jeuet geudong imum. Inoe ka lagée nyan, lagée awak main chip. Nyang na tinggai nyang meunang, nyang tanoh tatinggai. Kadang nyan kiban ka, baroesa anggu, anggu, sita dua anggu. Sita dua keunan anggu, beutôi anggu, langsong kudalek anggu. Nyang tanoh dewah nyoe. Nyang meunang bukan. Meunan cit tanyoe, nyang na tateupeue cit salah teungku. Nyan aneuk ka jeuet idong imum, nyan aneuk ka jeuet baca doa, nyan aneuk ka jeuet baca Yasin, nyan aneuk ka turi alif ba, dan tatingat, ka tatingat, nyang na tingat cit ata nyang deuh-deuh. Sama lagée kamoe cit, nyang na tingat cit ureuëng peunoh kitab, keu ureuëng peunoh Quran tan tingat. Sigohlom tajak u dayah, pat ho tajak phon. Tabeuet bak rumoh tu nek, nek tu. Rumoh-rumoh manyang, reunyeun bak trieng. Taék rumoh nyan meugreb, ija krong ikat bak pruet. Duek beuet, jameun reutak tanyoe-tanyoe beuet jameun ngon suwa hon tajak. Ladôm ngon iboh suwa tawoe lam seupôt. Jameun. Na ngon nyang bateue-bateue awai woe éh nyang lu ipeukiyot. Teungoh klik bak mak han tem jak beuet lé, ipiyo. Na nyang bateue-bateue lom icok teuleumpông muap iduek buka burông. Sigoe Jumat hana tajak beuet ingat keu burông. Jameun. Geupeubuet lé nek. Alif ba, ta sa, jim ha, kha gai dai. Nyan jameun. Tok na ingat. Nyang na tinggai uroe nyoe? Nyang peubuet kitab kan? Nyang peubuet alif ba na tinggai? Nyoe keuh nyoe geukheun lupa, lupa, lupa. Hana peue tatuwoe. Minimal hadirkan doa kepada beliau. Capek beliau seumeubeuet. Peue nyang lôn tapeubuet nyang bateue-bateue, nong tanoh bodret, bodret. Ubat sakét ulée nyan. Teungoh tapeubuet rauneun, ana, auna, ina, ana, ina, anon, bana, bauna, bina, bana, bina, bina, bana, rauneun. Nyan rawi ka ibeuet. Kupiah tanyoe cok. Hai nong ngon tanoh. Baru momong thon 6 thon. Icok kupiah tanyoe kai peuduek bak aki. Teungku, kupiah lôn kok hi patu jak gula lôn, ha? Aneuk cuti, aneuk miet. Han tacuti, kupiah barô tanyoe. Teungku, ya, kok gak, ha? Ya. Ha, bok brak, pah mai roh, hana talo, patulông na talo. Bèk, bèk mamat kupiah lôn, bèk. Bèk. Cok, cok keunoe, cok keunoe, kai cok. Kai tuek, kai beusôk bak ulèe. Nyan pih ka timang, kai beusôk singèt. Nyan ka abéh mak-mak kupiah, kai salok-salok jagrong. Alah, ka tasôk lé jih. Dia kena put. Nggu, ija krong ron gajah dudu, ah. Ija krong ayah lôn, bong plam. Nyang tahadapi dayah. Dubnoe gurèe geuhadapi salah cit bak masyarakat. Padahai tanyoe kobra mangat. Bak beuet ka na teungku, bak sikula ka na guru. Teungoh duek i rumoh, maneuk-maneuk tok. Rayeuk lé kirém lé u dayah, kirém lé bak rumoh sikula. Ibu, na peue bak rumoh sikula? Dinoe barô na ibi spidol teumuléh jameun. Keudong-dong ipèh beurok geukeupeu. Teumuléh ibu. Cok lé peungapui, hampôh lé nyoe mandum laba. Tapi nyang keunan beureukat that ibu-ibu jameun sampai tuha hantom keunong batuk. Karena belajar mengajar ikhlas lillah that mengajar. Padahai gapu nyoe tamong laba geuh. Na geungajar ka 30 thon, nyoe tapeukaho peunoh gapu laba. Tapi meunyoe hana batuk. Karena mengajar hana mengharap apapun. Bak meungoh cok lé gapu. Boleh. Anak-anak, ya Bu. Mengerti anak-anak, mangat ruti, Bu. Tapi ibu jameun ikhlas. Hana marah-marah. Makanya le that ka ibu-ibu rumoh sikula nyang ka meuninggai-meuninggai, bak geupeurunoe satu tambah satu, dua tambah dua, ini IN ini, boh ubu, de idi, ini budi. Inoe nyang ka jeuet keu camat, ka jeuet keu bupati, ka jeuet keu gubunur, ka jeuet keu teungku. Goh peureunah trok bak kubu guru, goh peureunah. Leubeh le trok bak kafe-kafe duek ngon-ngon, jieb ié mewah-mewah, tameupangkat-pangkat. Padahai hana tareumpok pangkat meunyoe hana ibu neukiban. Pakon hana cok péng nyang sisa-sisa, kon makna sisa, lheueh tatarek gaji. Tatarek gaji 5 juta, apa saja yang jadi jabatanmu, tarek gaji 5 juta, sisihkan 200. Ya Allah, neupeutroh pahala keu gurée-gurée beuet lôn. Ya Allah, neupeutroh pahala keu guru-guru sikula lôn. Pakon han meunan? Nyoe keuh nyoe lupa. Pakon iéleumé boh beureukat, iéleumé gurée hana yum bak tanyoe. Meunyoe malém hayeu that Abu Jahal, Abu Jahal paih carông ureuëng. Cukôp licik Abu Jahal. Watée Nabi seumeubeuet, tapi na ék beuet Abu Jahal. Tapi Abu Jahal ék beuet tujuan jak lom salah Nabi. Nabi pane na salah, maksum. Nyang keujeuet meunyoe na murit ék beuet jak lom salah gurée, hana payah tanyong soe nyan. Cuco Abu Jahal. Makanya dak jeuet bék lagée nyan akai. Gurée nyoe kon malaikat, gurée manusia biasa, punya salah. Jadi meunyoe tamita gurée bék na salah, sampai putéh ôk hana meurumpok. Pakon? Karena gurée manusia biasa, punya salah beliau. Tanyoe hana mau tahu, masalah salah dia enggak salah dia bukan urusan ulôn. Ulôn tugasnya jak beuet. Dapat ilmu lôn puwoe keu lôn, masalah geuh nyang salah hana urusan. Nyan nyang beutôi. Nyoe kon gara-gara meurumpok teungku hana pakai kupiah ka lheueh peumaté mak boh ka beuet lé roh. Peujeuet lé teungku, kupiah tan. Wéh keunoe, wéh keudeh ka tieng dan. Kon hana kupiah, ka geusu geupeuduek di rangkang. Sabab cuma tok ipo lhok. Kupiah lé tok saboh. Nyoe ipo lhok geurah, watée geurah habéh beuleudue, troh rumoh geupo sutui. Peujeuet tanilai gob barang kaho. Bék meunan akai. Cuma mudah-mudahan peureulée geutanyoe mendapat ilmu barakah. Teungku, na cara untuk mendapat ilmu beubeureukat? Ada tiga cara. Pertama, jaga adab sopan santun ngon gurée. Peugah haba ngon gurée leumah leumbut, jak-jak dikeue gurée bék plueng-plueng, sarasa hormat, asai bék sujud. Karena sujud terbagi-bagi. Na sujud dalam salat, kedua sujud sahwi, tiga sujud tilawah, keempat sujud syukur. Hanjeuet sujud keu manusia. Watée nyan na unta ijak ukeue Nabi sujud. Sahabat sampéng geukalon unta sujud. Kheun lé sahabat, "Dum binatang manusia, dum binatang hana akal sujud keu Nabi. Kamoe manusia ka leubeh lom meumuliakan." Barô geuneuk sujud kheun Nabi, "Jangan. Jangan sujud manusia ke manusia. Seandainya boleh sujud manusia ke manusia, sungguh lôn yue sujud istri kepada suami, karena derajatnya lebih tinggi. Karena ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa, laki-laki pemimpin bagi ureuëng, maka hanjeuet sujud." Makanya mak-mak meunyoe meu'ah desya ngon lakoe bék meusujud. Biasa mantong. Meuseu lakoe geuduek neuk com bak teuôt, teuôt lagée neucom. Apa com nyan pih? Ka hom nyoe pokok jih com. Neucom hana tem urusan droeneuh. Kira pih aneh. Meunyoe teuôt teungku neucom, teuôt lakoe neucom. Padahai lakoe 15 manyam ibah. Peue 15 manyam teungku, bak kawa geuseubut 15 geumé lhée. Nyang salah droe nyang geupeunentu. Lôn teurimong nikah pulampéng puléng keu ulôn deungon jeulamé 15 manyam meutunai. Mé peuet. Kalau teurimong nikah teungku, pulang pulang gulung gulung negeri jalan mem, waktu banyak memutang, memutang. Bèk tubot tunai mé lé. Tapi insya Allah nyoe ka bri glah mandum. Adak na tinggai si manyam dua manyam bèk that lakèe lé. Keupeue lakèe mandum? Hana lé, syah na bayeue lé. Abah aneuk miet ka peunoh rumoh, pane na bayeue lé. Nyang peureuseh geuh ureueng peugöt rumoh, jendela péh triplek. Siat, dang-dang. Kana tucok dah tasot. Dang-dang. Nyang keumeunan, hana, hana, hana lé, hana lé. Nyang keujeuet meunyoe kon watèe phon geupeugöt rumoh aju geugantoe jendela, nyan hana lé. Hana pih, hana pih nyang gantoe lé. Ah, meunan cit mak tanyoe, bèk sujud keu manusia, nyang sujud keu Allah. Jadi, manusia nyoe jaga adab terhadap guru kiban, jak dikeue guru dengan sopan santun, peugah haba lemah lembut, nyan adab. Watèe gurèe ék beuet beudôh, pakon beudôh Teungku? Nabi na geuduek deungon ureueng laén, tiba-tiba ureueng nyan na trok komandan. Kheun Nabi bak ureueng nyan, "Qumu ila sayyidikum, qumu ila sayyidikum, berdiri kamu menyambut ketua kamu, berdiri kamu." Geuyue beudôh Nabi kareuna ka trok ketua. Berarti meunyoe trok gurèe ék beuet, beuet. Tapi adab murid terhadap guru, adab guru terhadap murid, geutanyoe guru pih watèe ka seumeubeuet barô jak. Bèk trok keunan binéh balèe, bak aneuk miet ka beudôh, nyoe ka telepon. Nyoe, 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 nyoe. Ah, nyoe, ka gadôh, aneuk miet ka beudôh. Keunan hon ku, yo, ya. Kapreh aneuk miet ka 30 minit keu lam wawa tu, ka geuduek bak utong ue telepon. Kheun miet duek lom, aduh. Nyan lé abéh telepon ka jak lom keunan. Tu keunan lé geulhak ija lidah, ka jak WC ni mana miet ka beudôh lom. Kheun miet, dah beudôh rot lé beudôh ka nunggu meuék dan. Maka jih tanyoe teungku kira-kira ka na seumeubeuet barô ék beuet. Bèk dong, nyan beudôh bilèe gob ka idong. Nyan, meunan, keujeuet beudôh. Alin salam ngon gurèe. Hah? Lagèe mak-mak nyan jak bak gurèe uroe raya kan? Na sithon tapeubeuet, geumè seudeukah 20 ribèe. Sithon tapeubeuet, seudeukah 20 ribèe. Tapeutupat padum surau, wai toh, wai toh, surau. Wai toh, hai ki ke wai toh. Hana tamah-tamah seudeukah. Nyan lumayan 20, na wai bèe, wai bèe. Ah, teungku hana ka mita seudeukah, hana. Teungku hana mita seudeukah, teungku mita nafah. Ha, bumbung. Bukan lé. Kan nyang boleh peugah. Makanya kebiasaan tanyoe, adat resam tanyoe, tajak bak gurèe mè seudeukah. Mak-mak biasa neujak uroe raya kan? Nah, jak bak gurèe, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Ka duek rumoh gurèe, na gurèe ka geubeuet kueh kacang. Keujeuet pih taeu jamé lé, nyoe jamé lé ureueng tuha kacang tabloe. Nyapu geupiep-piep siuroe seubok lé uroe nyan. Kheun mamoe hanjeuet hana igoe. Kacang ijo, kacang tajin geupiep, geupiep. Keu deungon peuyah nan mamoe hana igoe, wahai. Ka geupiep-piep nyan keudroe jih taeu jamé. Ban taeu jamé rombongan ureueng tuha mandum meureuke dabeuet. Karah, nyak, prét, bau sen na. Na peue geunyoe-nyoe nyan. Nyoe tabeuet dodoi, na peue geutarék-tarék, na minyeuk hana igoe. Ladôm jak na mau gurèe, kueh ubé beuet gurèe balang tinggai. Nyang keuneuk mangat kueh nyoe, aci ka teung kantong ka bacut. Ka tawoe tapajoh. Jok seudeukah 2.000, kueh lhèe boh balang habéh. Apa, ya Allah. Tapi insya Allah gampông tanyoe hana. Gampông lôn pih hana, tapi kueh habéh ka dum. Ha? Ha, bukan. Jadi, watèe jak bak rumoh gurèe, watèe lheueh salam kan na jok péng. Ha, biasa umak jok péng lam jilbab geupasoe, sabab geumeu'ah desya ngon gurèe ka lapék kan. Ha, geucok péng geupeuduek 20 ribèe lam jilbab. Ha, ha. Kiban neucok péng lam nyoe. Nyang meuyok-yok di keunyang nyoe. Keu teungku neucok péng po pulang, na jok jok. Am dem nyoe pih na jok seudeukah keu teungku. Bukan na pasoe lam amplop, na peuduek baki. Leupah wan ron, leupah dua ron teutap kamoe cok. Ban tapleuh, oh ribèe wa oh. Jeuet sian hana masalah. Ban tapeugah, meunurot nyan. Ha, meunan. Adab sopan santun ngon gurée, lemah lembut berbahasa, kunjong gurée, salam, teuék beuet agam ngon agam, gurée agam seumeubeuet, tanyoe ureuëng agam beudôh salam, bolak-balik, com nyoe com beureukat, com nyoe com rahmat. Bolak-balik. Dia dah com teungku baju batik nyoe. Geuteungku, woe mulut, woe mulut. Woe mulut. Ha? Ah, meunan. Nyang inong-inong, salam gurée inong, bolak-balik. Bék guru agam seumeubeuet, inong nyang ék beuet kajak salam. Di teungku pura-pura ada kacamata meucok tiga-tiga ngon jih. Nyang watée cok beuet nyoe meunoe. Ka teungku han teungeut 13 malam. Nyang kong-kong buet, buet, buet. Lé soe peurunoe peugah-peugah tanya nyan. Nyang pokai lé. Jadi peureulée peugah adab sopan santun. Teuh gurée teumanyong, beugöt taseuôt. Teungku pakon meuklam hana ék beuet? Sakét lé Teungku. Na teupeue peuraturan hana ék beuet? Teupeue Teungku. Peue peuraturan? Manoe Teungku. Boyak keunoe bak kulah keu manoe. Jeuet Teungku bak ilée-ilée that, Teungku. Teungku sakét Teungku. Göt. Pajan ék beuet meuklam sakét ku. Nyan Teungku reuncana teumanoe saboh droe, nam boh droe teumanoe. Iji beuleumbot. Watée ék beuet keunong dong, watée dong-dong ju, pi beunginggi. Keunong duek geude, nyan pangkai nginggi. Nyoe kan tedong, wék keunoe, wék keudeh, cok geuntée, cok bungong gob, hana meujan duek. Ayak duek nyan batat. Nah, nyang keudua, meunyoe peureulée beureukat iéleumé, mahabbah teuhadab gurée. Mahabbah teuhadab, makna mahabbah cinta keu gurée. Maksud cinta kon tameurumpok teungku I love you. Pih teungku geulewat, "Teungku, love you." Hai peue meunan? Bukan teungku beucinta. Maksud cinta, pertama, beuseuring doa keu gurée. Keudua, meunyoe cinta, bék buka aéb-aéb, nyan maksud cinta. Padum cinta? Dua. Meunyoe cinta, bék seubut aéb-aéb gurée. Nyang keudua, meunyoe cinta, seuring meudoa keu gurée. Jadi, aéb gurée bék cari-cari. Bék cari-cari aéb gurée. Nyang keujeuet ulama salaf, ulama khalaf, watée geuék beuet geumé seudeukah. Geucok péng geutiek, geuseudeukah, geuniet, "Ya Allah, ya Ilahi Rabbi, deungon beureukat seudeukah nyoe, neutôb aéb gurée bak mata lôn, ya Allah." Nyan ulama ék beuet. Geucok péng geutiek lam céléng, "Ya Allah, deungon beureukat seudeukah nyoe, neutôb aéb gurée bak mata lôn, ya Allah." Bék deuh aéb gurée. Kareuna pakon? Meunyoe deuh aéb gurée bak mata lôn, lôn hana cinta keu gurée, lôn hana sayang keu gurée. Di saát até lôn hana cinta keu gobnyan, maka iéleumé lôn hana barakah. Maka bék cari-cari aéb gurée. Pakon? Hana beureukat iéleumé. Ini kon wabeuet peugah keu gurée. Nyan duek di bak panteue, nyan rukah teungku nyan kiban, hana jeulaih. Hana, peugah aja hana jeulaih. Nyan meurukong geuék value, nyan keumantong. Peugah bak kah ha, peugah bak kah ha. Peugah bak kah ha, nyan proposal hana geupeugah keu lé nyan, moto geuék. Geubeuet bak nyan, nyan hana jeulaih lom. Di teungku nyoe mak, kan ka lôn peugah, teungku nyoe péng hana tasangka-sangka, kareuna teungku nyoe na makam dua, na makam tajrid, na makam asbab. Makam tajrid, makam asbab. Makam tajrid tanpa beurusaha dum péng. Nyan makam tajrid, hana beurusaha. Ci neueu Abu. Buet seumeubeuet, ék beuet, tahajud, meuratéb, duha, khalut, suluk, nyang buet. Péng, teuka tika dum péng. Tanyoe taseulok tika pijét. Abu. Makam tajrid. Buet seumeubeuet. Buet ék beuet. Buet meuratéb. Buet suluk. Buet khalut. Buet tahajud. Buet duha. Buet witir. Nyan buet. U blang han, u glé tan, saho tan. Moto mewah, saboh-saboh M leubeh yue moto. U blang na geujak. Nyan tanyoe bak taduek beukira teuk, pane péng, pane péng. Padahai teungoh geuduek-duek di balée, trok ureueng ngon moto mewah lom. Ngon Alphard ijak, plak beda moto. Assalamualaikum, Bu. Waalaikumsalam. Aha. Nyoe lôn, Abu, nyang tinggai di Inggris, Abu. Meunyoe ka lôn woe, Abu, karena kebetulan pesawat teungoh na promo. Biasa meunyoe tawoe meunan, Abu, 30 juta, namanya karena na promo bolak-balik ibi 50 beurokon 70 juta, Abu. Nggih, alhamdulillah. Abu nyoe, neumeudoa, Abu, lôn nyan di sideh, Abu, lôn pengusaha, Abu, pengusaha bawang mirah, Abu. Alhamdulillah. Nyoe Abu, lôn lakée meu'ah Abu agak terburu bacut, nyoe mungkin balek laju Abu, nyoe paspor ka lôn bloe karena dari Medan lôn transit Abu, karena jiôh tajak. Abu meudoa keu lôn beuseulamat iman, mudah rezeki, Abu. Beukuat lam ibadah Abu, walaupun taduek nanggroe gob Abu kiban cara nyoe, bék tinggai-tinggai ibadah. Abu meudoa keu lôn. Gét, tameudoa keudroe ilée, gét, tameudoa insya Allah. Gét. Nyoe Abu, nyoe pat na bacut, hana laén Abu, lôn beurangkat beuh, nyoe pat Abu na bacut. Dari kamoe nyoe hana laén. Ibrahim beutôi awak nyoe. Leupah gada jih ploh lé ajudan 50 juta, hana laén. Geutanyoe 50 juta peunoh leuhok lam punyueng. Nyang boleh ureueng bak 50 juta. Nyang bak taduek pikiran deungon nyan. Pane péng geubloe moto. Lalu jigampéng ijak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nyoe Abu baroesa na. Alhamdulillah na rezeki Abu bacut. Nyoe Abu kira-kira moto peue nyang mangat bak neuduek nak seumeubeuet? Hom beurangkaban jih. Lexus jeuet duek, Abu? Keupeue meuhai that? Bék, Abu. Nyan Abu duek. Hai, gak cit hana masalah. Abu tinggai duek mantong. Nyoe pat gunci, nyoe pat BPKB, pajak jeuet lôn duek. Abu seumeubeuet. Nyan deuh gob. Geutanyoe moto teungoh tamé gob. Teungoh tamé ka gob nyoe. Peue jih gob? Hana habéh buleuen tato. Tapeugah deuh, pane péng, pane péng. Makam tajrid. Pajeut makam tajrid, karena gobnyan meunimba ilmu hana pike-pike keu péng. Geubeuet, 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 seumeubeuet, geubeuet, seumeubeuet, pang, geupeuék. Watée geupeuék lé Allah bak makam tajrid, ka péng hana beurusaha lé, ijak keudroe. Tapi na tapi, meunyoe tanyoe makam asbab, peureulée na péng peugah sabab. Jak u blang, nyan ka sabab, barô na péng. Jak u glé, barô na péng. Tameukat, barô na péng. Nyoe makam asbab. Teutapi, meunyoe gohlom geupeuék bak makam tajrid, bék ék. Meunyoe gohlom geupeuék lé Allah, bék ék. Meunyoe ka geupeuék, bék treun. Meunyoe gohlom geupeuék, bék ék. Meunyoe ka geupeuék, bék treun. Bék singoh ron peujah na jak u blang lé, tajrid. Kon tajrid, meugrid. Gohlom geupeuék, bék neuék. Watée ka geupeuék, nyang keujeuet gurée-gurée, teungku-teungku, dewan guru, neuseumeubeuet aju, neuseumeubeuet aju. Bék neutreun. Bék teungoh mangat-mangat seumeubeuet ka gadôh. Geutanyoe lé nyoe ka teungku jih, hana lé. Ka geumeukat. Maté nyan ka geupeuék ka geutreun. Makanya teungku-teungku bék lé neuminah, neuseumeubeuet, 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 neuseumeubeuet. Insya Allah saboh saat Allah akan geupeuék deurajat tanpa tasangka-sangka singoh dum bahagia. Pak bahagia teungku meupéng that. Iji tanyoe rezeki bék péng neupandang. Sehat jantung rezeki, sehat ginjal rezeki, sehat paru-paru rezeki, sehat mata rezeki, sehat punyueng rezeki, sehat lidah rezeki, sehat anggota tubuh rezeki. Bukan cuma uang. Ayah, mi, na péng 5 triliun. Ginjal sakét. Mangat. Mangat. Moto Alphard. Saboh M leubeh yum. Hummer, Lamborghini, meutuson. Meusaboh nyan éh. Oh, ipeudong Alphard, Lamborghini, Hummer, meusaboh jeuet ék. Nyang jeuet ék, moto hu lampu tubung. Ambulan. Péng 5 triliun. moto ambulan bayar. ATP Alphard, makin banci ya nyaman moto. Keunoe kapeue, kapeue, ada ruda ya kapeue tu. Moto Alphard, payah éh ada peunteut riem. Leubeh berharga sehat ketimbang uang. Maka ka udeb lagèe nyoe aman, aman, aman. Lagèe nyoe. Kan malam nyoe kiban. Malah nyang kaya-kaya nyoe hana mubu ngon boh pajoh. Sibok teungoh timang nyoe, teungoh peutupat nyoe, peutupat bon jih, tanyoe nyang gasien-gasien bu siuroe nam goe. Nampak khauri. Kon nam goe bu. Péng tan, magun tan. Bu rata-rata lagoe. Barô tawoe u rumoh, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Hai, po lhèe lam rumoh bah?" Ajak lom. Ka tawoe inan ka trok lom, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Hai, lheueh maghrib lam rumoh dah bah?" "Na Samadiyah, enteuk neutulông that buboh makanan, kajak lom." Watèe tawoe, "Hai, neupuwoe lom pat kueh-kueh keu sinyak bu-bu, neumeukoh puwoe sinyak ka puwoe lom." Nyata teupuwoe bunoe ulo abéh ka puwoe lom. Nyang singoh beungoh ka trok lom, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Hai, na lam rumoh, nak peuseujôk moto, kajak lom." Woe inan ka beukat lom. Hai, meubeuôk hana beungèh keu gob moto, ibloe teutangga hana beungèh, sapeue hana beungèh. Malah tanyoe kok gèt akai gob jak peuseujôk moto, tanyoe tajak, ipajoh beukat-beukat pajoh. Itanyong lé po moto na gèt moto nyoe, kok brat lagak tari keudéh moto nyoe, warna merah cocok ngon droeneuh. Lheueh peuseujôk geukheun ju lé po moto, manoe-manoe ju nyan tajak u Langsa, tapajoh mi, ka premi lé phon gob. Nyan cit tok wak peugah gob lagèe meunan. Nyan lheueh pajoh mi ka geupakat lom, peue tajak keudéh u Kuala Langsa, tapajoh eungkôt bakar ka keudéh lom. Nyan watèe woe idéh geutanyong padum droe sinyak i rumoh peuet di. Ka bungkôh mi peuet boh, ka bungkôh lom. Moto meurumpok ék, mi meurumpok pajoh, puwoe lom. Bak peugah göt. Nyoe keu teutangga jih brok até. Na göt moto, norak. Hana göt. Ulo warna itam, nyoe maté lampu tatuho tan. Ulèe moto pi gai ulèe bui. Peue hina moto gob. Limong uroe meusakét teuh nyan. Tanak tok-tok pintoe hana jeuet lé, sabab ka lheueh teungku moto ulèe bui. Hok neujak lom. Cit akai brok hana mampu. Tanyoe nyang gasien-gasien taduek bina rumoh ureueng kaya paih seunang. Ureueng kaya peugah-peugah, kapré bintéh siblah nyoe. Ureueng kaya peugah-peugah ka lheueh meuté manyang peugah. Tinggai tameurumpok lagèe, "Pak Wa, neubi lôn boh gaseue aju bah." Tapeuda baju kapré kama siblah. Meunyoe tabloe bata belom ka seumén, ongkoh cor lom, ongkoh plaster lom, padum ka bibéh. Kok aman. Akhirnya ureueng kaya bloe boh drien. Adak hana tamong aneuk, bèk, tamong lam nyoe. Cak nampu ka buet nampu ah. Bèk lé. Watèe meuninggai, nyang leubeh gèt tatanong keu lampôh kuburan umum. Peue jeuet Teungku? Karena lam kuburan umum nyan kana aulia. Watèe trok rahmat Allah keu aulia nyan, tanyoe sampéng keunong cit. Maka jih leubeh gèt tatanong droe lam kuburan umum. Watèe lam kawan-kawan kuburan nyan na aulia. Jadi roh tanyoe watèe trok rahmat. Aulia pancuri mandum inong ku. Bèk neunilai gob, bro. Allah geuhitong tanyoe manusia watèe akhir hayat. Kadang watèe akhir hayat jih teumé meuucap kalimah syahadah. Hana teuntèe nyan urusan Allah. Tanyoe takalon watèe meuninggai sagai. Urusan watèe maté nyan urusan Allah. Maka jih meuseuti tanyoe taneuk bangga ngon malém, leubeh malém Iblih. 20 ribèe thôn seumeubeuet Iblih. Karena sombong, geubalek nan nyan. Dari Azazil cit keu Iblasa. Meuseuti bangga ngon ibadat. Padum na ibadat tanyoe? Leubeh hayeue ibadat Syekh Barsesa. Syekh Barsesa 70 thôn khalut. Geutanyoe takhalut padum uroe, 40 uroe. Tamong malam nisfu Syaban, teubiet malam raya. Nyan pih ka meuratéb, 24 jeuem bak ceureumen, ka putéh lom. Ka meuri boh-boh mie ka maso. Ka cok keureutah tuléh susu kacang hijau. Asai baca lé khadam tapi sabe susu. Cit duek keunoe jak peutumbon droe. Syekh Barsesa khalut 70 thôn buet meuratéb. Tapi watèe maté, hana göt. Maka jih bék bangga ngon ibadat, leubeh hayeu ibadat syèhban sesa. Tapi watée maté hana göt. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. Bék bangga ngon makrifat. Bék mentang-mentang tanyoe ka tueng makrifat, ka hayeu, makrifat Bal'am bin Ba'ura. Makrifat Bal'am bin Ba'ura, Lauhil Mahfuz deuh galon. Berarti tingkat tinggi ileumèe nyan. Lauhil Mahfuz deuh galon. Kiban hayeu ileumèe. Tapi watée maté Bal'am bin Ba'ura pih hana göt. Makanya bék bangga ngon malém, leubeh malém Iblih. Bék bangga ngon ibadah, leubeh hayeu ibadah syèhban sesa. Bék bangga ngon makrifat, leubeh hayeu makrifat Bal'am bin Ba'ura. Bék bangga dekat dengan ulama, leubeh dekat kira-kira dengan Rasulullah. Makanya mandum-mandum nyoe tanyoe beuna rasa lam até tanyoe, beuna rasa lam até tanyoe, rasa peue? Rasa geutanyoe hana nyaman watée maté ék meurumpok bak iman lôn. Watée maté ék meurumpok bak iman lôn. Watée maté ék meurumpok bak iman lôn. Nyan beuna rasa lam até. Berarti meunyoe ureuëng na rasa nyaman-nyaman teuntang seulamat iman, nyan ciri-ciri ureuëng hana seulamat iman. Udeb lam donya nyoe aman mantong, aman-aman saja. Hana meutingat teupeu, ék seulamat ilôn, ék seulamat iman lôn, ék seulamat iman lôn, ék seulamat iman lôn. Meutingat teuntang. Rasa nyaman mantong-mantong. Nyang kutakot teuh maté seulamat iman. Berarti meunyoe ureuëng hana rasa nyaman, tieb uroe, tieb saát, tieb watée, sabe-sabe geumeulakée doa seulamat, nyoe kiranya ureuëng hana nyaman nyan. Asai ka geuduek, "Allahumma akhtim ajalana ya Allah bi husnil khatimah, wa la takhtim ajalana ya Allah bi su'il khatimah. Ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinika." Nyan tanda ureuëng hana nyaman nyan. Takot, takot. Ék seulamat iman lôn, ék seulamat iman lôn. Takot. Jadi meunyoe ureuëng hana takot-takot, kutakot watée meuninggai, han seulamat iman. Peue neupeugah lé Nabi, "Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah, dakhalal jannah." Soe nyang rumpok baca kalimah syahadah watée maté tamong syeuruga. Nyang keuh bak taucab nyoe. Ureuëng ma ayah hana mudah watée taucab nyan. Memang ureuëng peutalkin na. La ilaha illallah. Talkin. Tanyoe cuma maté até. Ha, nyang mujahid lidah ka meuikat. Nah, sebab ka meuikat mantong, na sebab. Sebab meuikat lidah nyang pertama, durhaka ibu bapak. Nyan sebab. Ureuëng durhaka mak ngon ayah, watée geupeutalkin teutap lidah meuikat. Nyang keujeuet mandum na mak kan? Mandum na ayah kan? Ah, ka jeuet woe jak lakée meu'ah. Cit dum durhaka ngon mak. Lôn kueh na, peue tan. Lheueh pajoh bu, jok piréng yurah bak mak, durhaka. Lheueh pajoh bu, cok piréng peuduek bak dapu. Beudah tanyoe jak sikula. Nyang rhah piréng gob, mak, durhaka. Gohlom bicara takheun, cat ciet suabah. Ha. Ulôn nyang gadih-gadih reutak jinoe nyang beu jak bak beuet. Woe sikula, tamong lam kama, tôp pintoe-pintoe, nyungkat aki-aki, telepon-telepon, peuvideo call keudroe. Peutamong dupông-dupông lam kama, sabab na ngon teuyue ulée lam dupông. Lumayan lam dupông, ladôm lam kumbang keubeue. Keubeue teungoh kumbang, yue teungoh keubeue-keubeue kumbang jih. Nyan keuh dudoe akai nyan. Alèh nyoe seupôt wék keunoe, wék keudéh. Kapak nyang na kafe-kafe nyang na lampu-lampu lagak duek. Singklek kaki, peuduek tah-tah ateueh meja, peusan ié cincau. Ma rumoh, ié ma keujeuet. Alèh nyan ma keubah lam-lam, ma seumula, geurukuk po tujoh, geutidal po sa. Kuat ni. Nyang payah takheun aneuk teupah teupeueng kureueng malo, göt tameudeueng tanyoe hai pakon. Aneuk meudeh ka iwoe sikula, ka irah bajèe mak, irah bajèe ayah, Isampoe brôk. Icék naleueng, nyoe naleueng teutajak lé jakrong di lôn. Ureueng gari gleh keudeh. Tapi kuto jeulabah lam rumoh. Cicak maté meusangkot bak jeulabah. Gleh jeulabah malam raya. Igok di kupi jih jeulabah raya. Pakon meunan akhlak nyang inong-inong nyang gadih-gadih. Duek bak kafe, tingklék kaki, peuduek tatah. Mewah keudeh. Telepon-telepon. Selfie-selfie peugöt lé amang. Lagèe bu lam seulawah sampai dia keucang. Hana benci lé lôn, hana beungèh lé lôn, tapi lôn yue sayang keu mak. Lôn yue sayang keu ayah. Silahkan selfie. HP-HP gata, péng-péng gata, Honda-Honda gata, lôn yue sayang keu mak, lôn yue sayang keu ayah. Sikureueng buleuen taduek lam kandongan gobnyan, tatrom-trom pruet gobnyan. Tapajoh darah kuto gobnyan. Lahé keunoe bumoe, tamong susu gobnyan. 2 thon tamong susu gobnyan. 2 thon barô geulhah, kana ka timoh igoe, kana ka model keungkap. Mak carông, mak boh balsem, mak boh-boh kuyun, ka memang. Nyang inong 2 thon dah, nyang agam-agam pih tuha na lala. Bukai lé teukeunang jaju. Beusambot keberkahan ilmu. Ya, mana? Makanya nyang gadih-gadih, sayang keu mak, sayang keu ayah. Padum buleuen taduek lam kandongan, Mas? Leumpah dan susah poma meungandong, dari buleuen phôn hingga keuluwa. Buleuen keudua gohlom meuteuntèe, buleuen nyang keulhèe ka leumah nyata, buleuen nyang keupeuet lé ureueng tanyong, buleuen keulimong ka leupah hawa, buleuen nyang keunam sakét lam tuboh, buleuen keutujoh makanan gob ba, buleuen keulapan sakét lam tuleueng, buleuen 9 bayi keuluwa. Óh lahé gata neutimang neucom, neuikat ayôn neududa gata, ngon saboh jamok poma meupét-pét, ngon saboh pijét poma meujaga. Óh su-uem asoe gata ka sakét, ubat neupeujép deungon ié mata. Óh rayeuk gata peusakét até, poma tan yum lé seubab ka tuha. Keumang bungöng pih watèe ujeuen treun, keumang meususon indah wareuna. Hana peue taklik talakèe tulông, leupah poma treun dalam kurunda. Nyan, kureueng buleuen kan? Buleuen keudua goh meuteuntèe, buleuen keulhèe ka leumah nyata, buleuen keupeuet ka lheueh ureueng tanyong, buleuen keulimong ka leupah hawa. Hawa ugroe poh 3 malam, hawa macam-macam hawa mak. Hawa boh meuria, hawa nyoe, hawa jih. Alèh buleuen keunam ka sakét lam tuboh, buleuen keutujoh ka imè bu lé ureueng. Buleuen keulapan ka sakét-sakét lam tuleueng, buleuen 9 ka lahé, lahé bayi u luwa. Dub nan bak geurawat geujaga, watèe rayeuk peue geurasa. Cuma menjauh dari orang tua. Goh pernah tapeumulia mak, goh pernah tasayang keu mak. Nyoe keuh nyoe Hasanul Basri geuklik bak watèe uroe meuninggai mak. Watèe mak ka lheueh tanom, geuklik beliau. Geuklik dengan bersangatan klik sampai muridnya, "Wahai Hasan, engkau menangis, engkau panutan umat, engkau akan dicontohkan." Eunteuk dikalon lé murid-murid bahwa setiap na meuninggai mak klik. Peue geujaweueb? "Lôn klik nyoe kon kareuna mak lôn meuninggai. Malah lôn klik uroe nyoe adalah Allah ka neutôb pintoe syeuruga keu lôn saboh. Allah ka neupinah pintoe syeuruga keu lôn saboh. Seulama mantong udeb mak, mudah lôn jalankan pintoe syeuruga, tapi mak lôn hana lé jalan untuk menuju syeuruga. Maknanya peue? Barokon seumantong na mak mudah lôn jalankan untuk menuju syeuruga Allah. Karena ridha ureuëng chik ridha Allah, murka ureuëng chik murka Allah. Kadang meunyoe taseumayang goh sempurna, tapuasa goh sempurna, tazakeuet goh sempurna, tahaji dan umrah goh sempurna, tapi takadang ureuëng chik total sempurna. Maka nyoe kheueh Imam Hasan geuklik bak uroe meuninggai mak, karena pintoe syeuruga ka gadôh saboh. Maka watée meuninggai mak, uroe meuninggai ureuëng chik, na su dari langét. Engkau hari ini ibumu sudah meninggal. Dulu kau mendapatkan apa yang kau inginkan, kau mudah mendapatkan. Pingin rezeki mudah kau dapatkan, pingin jabatan mudah kau dapatkan. Apa yang engkau inginkan mudah kau dapatkan, karena engkau masih hidup ibumu, masih hidup ibumu. Tapi sekarang ibumu sudah meninggal, kau cari dengan susah payah. Keujeuet meunyoe mantong mak lam rumoh, mantong ayah lam rumoh, mantong na untuk memancing peue nyang geutanyoe inginkan. Khalid bin Walid. Khalid bin Walid watée lam prang pernah geumé ôk Rasulullah dalam peci prang. Khalid bin Walid panglima prang masa Nabi. Watée geujak lam prang, na ôk Nabi dalam peci prang. Teungoh geumuprang, teusuet peci. Jatuh peci geuh nyan. Jadi hana geumuprang lé. Geuseudot-seudot peci. Sampai neukheun lé sahabat, "Ya Khalid, pakon hana lé neumuprang? Peue taneucari-cari?" Geuseuôt sikrek, "Peci lôn, peci lôn. Kupiah lôn, kupiah lôn." "Peue teuma na lam kupiah? Neubiarkan keudeh neumuprang ilée." "Peci lôn." "Peue teuma na lam peci?" "Lam kupiah lôn na ôk Rasulullah. Lôn han teuga diinjak-injak peci lôn, teuka teuinjak ôk Rasulullah." Berarti untuk memancing pertolongan Allah dengan na ôk Rasulullah dalam peci prang Khalid bin Walid. Meunan kheueh ureuëng chik nyang na di rumoh untuk memancingkan mudah kau mendapat rezeki. Maka jih seumantong na mak, seumantong na ayah, sangat beruntunglah. Beruntunglah nyang mantong na mak, beruntunglah nyang mantong na ayah. Pakon? Teuta woe malam-malam dak tatok-tok pintoe, mantong na wajah nyang geutanyoe rindukan. Tapi seukian banyak ureuëng-ureuëng nyang hana lé mak, nyang hana lé ayah, di saat datang nyang rindu, melainkan payah geujak bak kuburan. Adakala geutamong lam kama, geujak seutôt teuntang teuh mak lôn éh jameun. Adakala geuseutôt bajée-bajée nyang teuh bajée mak lôn sôk jameun. Adakala geuseutôt ija-ija sawak teuh ija sawak nyang seuring mak lôn limbot. Geucok ija sawak nyan geuéh malam untuk meuleupaskan rasa rindu keupada ureuëng tuha. Pakon watée udeb mak hana yum batang teuka meuninggai mak geutanyoe baru tarasa rindu. Meunan kheueh ureuëng chik lam rumoh, gaséh sayang beuliau, adék-adék nyang gadis leubeh utamakan ma adoe, abang-abang juga sama, utamakan ayah abang meutuwah. Bék that neuduek lé bak keudè kupi sampoe poh 12 malam. Neuingat soe nyang gendong droeneuh jameun, neuingat soe nyang kok droeneuh jameun, neuingat soe nyang puwoe makanan óh seupôt bak seutang-seutang nyan. Watée taplueng-plueng jameun ubit-ubit, ayah peudong sitangén, awak ayah jok makanan. Tapi uroe nyoe ayah ka seupôh, ayah mata ka rabon, tuôt ka leumoh, harab bantuan bak aneuëk, aneuëk sibok duek bak warong kupi, teungoh peuseunang kawan-kawan nyang na bak warong kupi. Malah cok HP-HP, maén game, maén chip, maén peue nyang maén, meulupakan orang tua nyang membutuhkan anak untuk dihiraukan gobnyan. Kadang gobnyan peureulée jak u mon hana soe beuet, kadang gobnyan peureulée jak u WC hana soe beuet, kadang butuh makanan hana soe suleueng. Ingat abang, ingat ayah. Tanyoe na meuninggai, tanyoe na meuninggai. Maka ridha ureuëng chik, ridha Allah. Murka ureuëng chik, murka Allah. Ridha suami, ridha Allah. Murka suami, murka Allah. Maka ureuëng nyang meugancéng lidah watée maté, ureuëng durhaka ibu bapa. Nyang na na mak, woe jak lakée meuáh. Teungku, teuh neupeugah meugancéng lidah lôn rasa takot. Kareuna jameun na durhaka lôn ngon mak, tapi nyoe neuk lakée meuáh mak lôn hana lé. Ayah ka hana lé. Kiban cara lôn nak taubat keu mak keu ayah nyang ka hana lé? Tiga cara. Tiga cara. Pertama, seudeukah niet keu mak. Seudeukah niet keu mak. Setiap seudeukah. Asai na trok-trok céléng ureueng mé, tiep seudeukah. Ya Allah, neupeutrok pahala keu mak dan keu ayah lôn. Ha, tiep aju siribèe, trok lam kubu moto saboh. Arwah mak weueh. Blang takubah siribèe seudeukah. Ha, jeuet cit beudatang. Ya. Tapi nyang seudeukah bupéng haleue, bèk péng hareuem. Nah, nyang keudua, doa keu mak. Cara tobat keu mak nyang ka hana lé, doa, dua doa. Minimal doa nyang singkat mantong, nyang singkat. Allahummaghfir laha warhamha. Nyan keu mak. Meunyoe keu ayah, Allahummaghfir lahu warhamhu. Nam tan ka jeuet. Hana meucéh lam musala, hana meucéh lam masjid. Teungoh ku-u. Allahummaghfir laha warhamha, Allahummaghfir lahu warhamhu. Nyan mata meudua lam u. Teungoh seumula lam, Allahummaghfir laha warhamha. Allahummaghfir lahu warhamhu. Kubrat teuingat keu mak, teungoh seumula teuingat keu mak. Di kamoe ayah teungoh jutôh boh sawét, Allahummaghfir lahu warhamhu. Allahummaghfir laha warhamha, Allahummaghfir lahu warhamhu. Bak abah Allahummaghfir laha, sawét lam lumpoh gob. Nyang ngon goe sawét bak rueng. Doa keu mak, buet cucu. Nyang mak lam kubu, that meukeubah aneuk ngon donya lagèe aneuk panah geuluh. Wujud meunan. Tapi insya Allah hana. Jadi meudoa keu mak, teungku lôn biasa, "Rabbighfirli wa liwalidayya." Jeuet, jeuet, nyan jeulagak lom, cuma ladôm hana gapai meuwèk-wèk bak thot. Rabbighfirli wa li wa li wa li, ka li wa li wa cok nyan. Hafai. Sampai jeuet tameudoa keu mak bak ujong Fatihah lam seumayang. Karena watèe imum geubaca, "Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin." Ha, sebelum Rabbighfirli, amin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Amin. Baca. Dia baca Fatihah lam seumayang. Boleh. Aman. Pokok jih doa keu mak bèk tuwoe. Ha, nyang ketiga, cara tobat keu mak keu ayah nyang ka hana lé, meugöt-göt ngon ureueng geukeubah lé mak. Soe? Soe nyang geukeubah lé mak? Soe? Kakak, berarti meunyoe ureueng mantong putôh keuluwarga, nyan ciri-ciri ureueng ceukang lidah. Jak jeuet meunyoe na kakak, na abang, na adék, meugöt-göt, meugöt-göt. Nyoe, nyoe, engku, tem geuh, meunoe, engku. Neukira aju engku, hana pun neukira balong, ilong ayo kira laén. Neukira engku, sampai lôn ngon mak, ngon aku, empat engku. Imam engku. Lam, wama, icok giji, tamah ngon engku. Nyan lagèe nyan, memang teuh, tem geuh engku. Bèk neupeutimang ata nyan. Watèe lahé keunoe donya na 15. Watèe lahé keunoe donya teulanjang bulat, meusapeue tatabah. Taloe pusat tabah nyan nyang geukoh han geubiba. Meunyoe hana geukoh taloe pusat, tapi neuhak ka jeuet taloe ayôn. Blang tan taba, tanoh tan taba, keubon tan taba, sapeue tan taba. Pakon tapake di blang nyan? Engku, emang nyoe badan beurah mangat engku. Tapi adék ai engku. Iji meunoe daya. Ci ingat meunoe sikrek meudan ingat. Watèe ayah, mak, watèe jameun-jameun teuh neujak sikula, nyang wéng tangen abang. Nyang duek likot tangen teuh adék, malah tangen jameun hana panteue, model dong. Nyang meunyoe rot, meusak keudeh. Dong bak beusoe bulat nyan. Ladôm nyan na beusoe ék noe panyang. Ladôm beusoe dan. Na peue tageudong-dong meunoe bak bahu abang tamincu. Tapi abang sapeue ni peugah. Alian watèe tapajoh bu beungoh tajak sikula. Eungkôt ulèe keu abang iku keu adék. Mak, abang, abang, abang iku iboh. Bang, jok keu adék, jok keu adék. Cok ipu jok keu adék, ka jok peuleueng abang. Nyang ka jai sikula nyan ka adoe keuh. Göt, Mak. Nyan meunyoe gohlom woe jih bèk kawoe ilèe. Göt, Mak. Malah watèe mak jak u blang geukeubah adék bak soe? Bak kakak. Cok kakak tingku adék mé-mé ho lam jak, mak jak u blang. Na ngon meu'en taloe, peue kheun taloe lé karet. Itanyoe akak hanjeuet meu'en, sabab adék lam lingkue, bak geudong. Na meu'en ya ta model cuci nyang na rok. Meuatanya. Model boh tiek meulikot. Muphom kon ku, nak meu'en jameun. Meu'en ngon kakak lôn, meu'en ngon adék lôn, meu'en dayah. Jameun. Piôh kuingat jameun nyoe rot kupaké nyoe pasti brat rot ku jameun. Makai kamoe insya Allah hana bagi-bagi. Meujeuet-jeuet jih na. Sép-sép maté keudroe mandum. Tapi kakak hanjeuet geumeu'en tiek ata nyan, hanjeuet grok-grok pakan adék lam lingkue. Di saat adék butuh jak umon, geumé umon. Seumanoe adék boh budak, seugot ôk tingkue lom, iji pi peutrön di aé lé pi ék lom. Ikap isidong, ka éh lom, ka geuboh nyoe, geuboh jih lé kakak. Aléh peue kakak peureulèe jak umon siat, rot geupeuleueh. Bak geupeuleueh, bak jak plong-plong pam di batèe reubah, ka luka bak idong. Aduh, adék, aduh. Ka iklik. Woe mak iblang bak geu idong ka meujureh. Pakon, adék? Meunan, jak umon, ka meunan. Yuk, duek meunan, iplung leupah. Kujaga adoe, ka jak keunoe, pam geutampah. Boh langgoi kakak teupleuh. Keunong tampah kakak gara-gara soe? Gara adék. Tapi kakak hana peugah sapeue. Geuima tampôh-tampôh ie mata kan? Klik kan? Teungoh jok lam. Am dia teungoh teujok lam dia. Gara-gara penumpang. Na pernah? Hana. Tapi pakon uroe nyoe watèe geuweuek tanoh leubeh keu kakak si mete, peujeuet neupeugöt masalah. Bèk ilèe neupeugah laén mantong neujok geuh nyan. Ata nyan leubeh beuôk nyan neupeuna masalah. Kon, jih, jih, jameun nunggu, nunggu. Hai dah tupalé nyan, mah meunyan ilèe. Neumeujeuet-jeuet laju keudeh, neupeuseunang mak lam kubu. Meunyoe aneuk dimeupaké mak lam kubu geutimplak lé malaikat, pam lé geupo kacok aneuk keu ateueh. Pam lé keunampok, oke, malaikat kacok aneuk keu ateueh, göt that aneuk keuh. Sigoe tameurupah warisan, sigoe keunampok, sigoe tameurupah warisan, sigoe keunampok. Bèk neupiké ma lam kubu aman-aman mantong, tidak. Tapi meunyoe aneuk nyoe dimeujroh-jroh, dimeugöt-göt, nyan mak lam kubu rasa seunang. Nyoe tanyoe. Bak kakak hana jak lé, bak abang hana woe lé. Sabab tanyoe ka sibuk, ka na keureuja, ka na ini, ka na itu, hana peue sibuk droe. Walau aliman geutuléh. Walaupun malém. Dilèe mak. Sidroe ureueng saleh, taat beliau. Cukup saleh, cukup taat. Jadi, keuneuk jak beurangkat tanoh suci na ibadat, na jak tawaf, baca Quran, seumayang, kan, sa'i dan sebagainya. Rupanya dalam perjalanan geujak, na méuh sibatang kureueng nyaman beliau lam perjalanan jak, kureueng meunyaman méuh. Tiba-tiba dalam perjalanan na saboh rumoh. Rumoh nyan pih rumoh ureueng saleh lom. Geudok-dok pintoe. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Abu, ya, na lôn?" "Ah, kiban?" "Ah, Abu, lôn nyoe nak beurangkat u Meukah, nak jak tawaf, baca Quran dan sebagainya, jak ibadah." Nyoe gét, alhamdulillah, perjalanan nyang geuridha lé Allah, perjalanan gét that-that nyan. Gét that-that. "Meunoe, Abu, peue na?" "Nyoe méuh lôn nampak sibatang, kureueng nyaman bak jalan lôn. Lôn simpan bak Abu kiban, mungken?" "Oh, gét, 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 alhamdulillah, jeuet, jeuet, hana peue, simpan bak lôn, simpan bak lôn." Mandua ureueng saleh, ureueng taat. "Simpan bak lôn, simpan bak lôn." "Gét, alhamdulillah." Cok simpan teuk. Lheueh simpan bak Abu nyan, beudôh beurangkat ju ngon teumpat. Trok geudeh Meukah, di ibadah-ibadah, ka trok masa woe geuwoe. Geuwoe rot rumoh bunoe méuh. Trok keunong bak rumoh, trok di pintoe. "Assalamualaikum." Ka tameudu'oe. Assalamualaikum. Aneuk lôn nyan adèe ka mangat lé. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bai buka pintoe, ka aneuk manyak. Neuk, ayah ho, abu? Ayah lôn meuninggai. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Pajan ka meuninggai nyan? Na padum uroe barô, padum uroe barô. Nah, ayah na geukeubah-keubah wasiat, na geupeugah-peugah teuntang méuh, nah. Hana teupeue lôn méuh, hana teupeue méuh. Oh, ya Allah. Paki méuh lôn. Méuh tinggai keu meuninggai, nah. Oh, ya Allah. Nah, na takalon-kalon na bak teumpat-teumpat peunyimpanan, na teutap-teutap. Hana teupeue lôn, hana méuh, hana méuh. Oh, ya Allah, paki méuh lôn. Méuh sikrek. Ureueng ka meuninggai na padahai nyan. Masa nyan mantong udeb Malik bin Dinar. Mantong udeb Malik bin Dinar. Ijak lé nyan. "Assalamualaikum, Abu." "Waalaikumsalam." "Kiban, eh?" "Meunoe, Abu, lôn beurangkat dari gampông nak jak u Meukah peubuet ibadah." "Nyoe." Jadi dalam peurjalanan na méuh lôn kureueng nyaman méuh nyoe. Teuma, nyang keuh lôn simpan bak rumoh sidroe ureueng na além syekh gurèe, lôn kira-kira gobnyan aman. Jadi, nyang keuh lôn woe dari Meukah, lôn tamong hana lé nyang ka meuninggai. Lôn tanyong bak keuluwarga, wasiat-wasiat hana geubah. Jadi, méuh lôn hana meupat lé. Nyoe lôn jak bak droeneuh, lôn tanyong kiban cara nyoe, lôn méuh nyoe hana meuhok lé. Geuseuôt Malik bin Dinar. Neujak aju bak makam Ibrahim. Makam nyan bak teumpat dong Nabi Ibrahim. Neujak aju keunan, disinan meukumpol roh-roh ureueng saleh. Neujak jam 2.30 malam, malam Jumat, trok keunan neumeuhôi teuh. Meunyoe na geuseuôt, neutanyong aju pat méuh droeneuh. Geujak teuh. Trok keunan meugeujak malam bak makam Ibrahim, geumeuhôi teuh, "Fulan bin Fulan, na roh droeneuh inoe, neujaweueb lôn jak tanyong méuh." Lhèe-lhèe geuhôi dan tutoe hana geudong lé. Dah woe yue. Lheueh geuwoe, geujak lom. "Assalamualaikum, Abu." "Waalaikumsalam. Kiban?" "Ka lheueh lôn jak, Abu, bak makam Ibrahim, ka lheueh lôn hôi, ka padum geuh hana soe-soe." Nyang Malik bin Dinar, peugah hana soe-soe, ka meuri, iba. Ka meurasa, meusti meurasa jih. Kok bisa ureueng dasar saleh taat, kok bisa hana inan? Tahe Malik bin Dinar, kiban cara Abu nyan? Kheun Malik bin Dinar jak saboh teumpat teuk. Pat teuh? Jak nanggroe Yaman, inan na saboh mon. Mon beuruhut, mon meusambong babah jih ngon neuraka Jahannam. Jak aju bak mon nyan meuhôi, meunyoe roh jahat inan meukumpol. Jak jam 2.30 malam. Jak lom. Jak ateueh teungoh geumeuh sapat teutap payah jak. Troh keunan, goh troh bak mon. Deuh ureueng iteubiet lam mon paih raya ureueng. Itam ibeudôh watèe. Icungke lam mon blak, icungke keurupang lé seumeupoh, cungke lé seumeupoh, lé cungke lé seumeupoh teungoh malam. Oh, ku ya Allah, hana tajeuet jak. Heuma ya Allah, meunyoe nyoe buet lam mon hana tajeuet jak. Tapi payah jak nyoe mu. Nyang cit mo tinggai keuh. Geupeutheun até geujak. Troh keunan bak binéh mon, Fulan bin Fulan, peue na roh droeneuh dalam seuôt, lôn nak tanyong méuh. Laju lôn di dalam mon. Oh, méuh lôn paih neupeuduek. Nyan ju nyang bak tilak lé tanyong tu. Teuka hana tatanyong aju, gadôh ureueng lom tu. Gadôh lom hana soe-soe lé. Méuh lôn paih neupeuduek. Méuh droeneuh woe laju diyueb reunyeun di rumoh. Diyueb reunyeun neukueh inan lôn tanom. Dudoe hana geuwoe lé gak cunggok lom. Lôn tanyong, peue jeuet droeneuh keunoe lam mon nyoe? Seudangkan droeneuh ureueng saleh, droeneuh ureueng taat, droeneuh ureueng mulia, droeneuh syekh, droeneuh guru besar, droeneuh ulama. Peue jeuet keunoe lam mon nyoe? Geuseuôt lah. Lôn, kon salah lôn hana seumayang, kon salah lôn hana puasa, kon salah lôn hana zakeuet, kon salah lôn hana haji, kon salah lôn hana lôn jak beuet. Lôn salah, lôn putôh keuluwarga, lôn putôh keuluwarga. Lôn na adoe, di nanggroe fulen, di gampông fulen, hana lôn kalon, hana lôn jingeuk, hana lôn tanyong kiban keuadaan jih, hana lôn tanyong sampoe lôn meuninggai lôn hana lôn tuoh kiban keuhidupan adoe lôn. Nyoe geusiksa lôn lé Allah, kareuna lôn hana lôn tanyong keuluwarga lôn. Lôn mohon bak Droe nyang ka troh keunoe, lheueh neucok méuh, neuwoe siat, neujak u gampông fulan, neuseutôt rumoh lagée nyoe lagée nyoe, nan jih si fulen, neulakée ridha keusalahan lôn, neuyue peumeu'ah keusalahan lôn, na ék lôn theun lé lam umat nyoe, sakét lôn that-that. Geuwoe ju. Geuwoe, kon keudeh jak bak méuh jih nyang jai lé. Trok meunan u yue ureuëng nyan geukueh, ban geukueh lagée thot méuh. Meunan ureuëng sangat, sangat mulia, ureuëng meusi amanah that. Hana geucok méuh beubacut, hana geucok. Geubalot-balot paih göt geusimpan méuh gob. Nyang ban lheueh nyan, lheueh geukueh méuh geujak. Beurangkat laju keudeh bak saboh gampông, trok keudeh geukalon saboh rumoh. Ciri-ciri rumoh lagée geupeugah lamon sama mandum. Rumoh sama, dumpeue sama. Rumoh nyang meurumpok lah sidroe ureuëng ka tuha. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Sidroe neuh?" "Nyoe lôn sidroe." "Droen pane?" "Lôn dari gampông fulan. Lôn na sipeue-peue lôn mé haba keu droen. Lôn neuk tanyong, mantong na keuluwarga?" Pakon tanyong meunan? "Na abang neuh?" "Na." "Abang lôn hana jeuet tanyong lôn. Peue jeuet droen tanyong lôn uroe nyoe? Lôn na abang além, lôn na abang kaya, na abang lôn sangat mulia, ulama besar, gurée, syekh, guru. Tapi gobnyan goh geutanyong lôn. Peue jeuet droen tanyong lôn? Lôn troh keunoe, abang droen ka meuninggai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Hana soe peugah, hana lôn teupeue. Abang droeneuh Allah tempatkan lam saboh mon, nyang mon nyan meusambong deungon neuraka Jahannam, mon beuruhot. Abang droen dalam siksa. Abang droen geumohon geulakée bak lôn geuyue jak keunoe, geujak lakée ridha, geujak lakée meu'ah di ateueh hana geupeureumeun droen. Lôn lakée meu'ah, bék neuseubut nama gobnyan dikeue lôn. Weueh lôn that-that. Uroe göt, buleuen göt, mandum ureuëng kalau jalan dipuwoe sie jok keuluwarga. Lôn hana ayah, lôn hana ibu, lôn tinggai keuluwarga. Meusikrek sie mak meugang goh lôn rasa. Lôn lakée meu'ah, bék neuseubut nama gobnyan bak lôn, bék. Neupeumeu'ah keusalahan gobnyan, abang droen dalam siksa, dalam mon beuruhot. Tulông peumeu'ah. Ureuëng nyan leumbot that até. Geuseuôt sikrek, "Ka lôn ridha keusalahan abang lôn, lôn peumeu'ah." Lheueh geukheun nyan, geubeudôh ureuëng nyang milék méuh bunoe, geucok méuh geukoh, geujok keu gobnyan, geuseudeukah, geubeudôh barô geuwoe. Nyan neukalon, putôh keuluwarga. Nyoe keuh nyoe neupeugah, "La tadkhulul jannah man qati'ur rahim." Han tamong syeuruga ureuëng putôh keuluwarga. Bék neupake-pake kakak beuradik. Bék neupeutheun-peutheun ego kakak beuradik. Neumeujeuet-jeuet laju keudeh adak ro pilang tika. Peue teuma teuma nyang tamupake, peue teuma teuma. Saboh rahim taduek, saboh kandongan taduek, saboh mandum taduek, saboh piréng tapajoh bu, saboh rumoh taéh, saboh kaso taéh, saboh rumoh, saboh mon tamanoe, saboh teumpat kada hajat tajak. Pakon watée ka kaya, pakon watée ka na jabatan, pakon watée ka malém, pakon watée ka na dumpeue-dumpeue ka hana yum lé keuluwarga, pakon? Nyoe keuh nyoe efek mungken kana nyoe keterbatasan meurunoe iéleumé agama. Teungku, sama-sama malém mupake. Ka lôn peugah gubunur, na iéleumé mahmudah, na iéleumé terpuji, na iéleumé tercela. Ladôm ngon sabab iéleumé meutamah dekat ngon Allah, ladôm wab na iéleumé meutamah jiôh deungon Allah. Makanya bék putôh keuluwarga, takot watée talkin manyét ceukang lidah. Nyang peurtama, ceukang lidah watée geupeutalkin durhaka ibu bapak. Nyoe nyang na mak ka jeuet woe nyang lakée mak. Nyang hana lé mak, cara tobat keu mak, nyang peurtama seudeukah, nyang keudua meudoa, nyang keulhée meugét-gét ureuëng geukeubah lé mak. Leubeh lagak lom uroe Jumat. Uroe Jumat. Na gabuek neuwoe mi? Hana. Hana. Neuduek mantong, kan? Ah, Pak Iman, lôn duek lôn idang. Salah teungku hana duek. Pane jeuet lôn duek ureueng nyoe dua geudang. Maka kuduek lôn ka hana mangang wayang. Ka bunoe ka hawa lôn duek, lôn eu kursi lagak. Teumpu-teumpu lagak. Uweh lôn pajoh geudong keureutah. Hanjeuet lôn pajoh. Ana, ana, keujih mantong. Ana, ada ana kiban mungken na pajoh nyan tu. Kah mungken nak pajoh ilong ron hana pajoh. Nah, bukai. Gét that-that malam nyoe. Memang aneuk murit Abi cit lagèe nyoe, ipeungui lagak. Lagèe peulami nikah janda. Tapi hana peue, eh? Alhamdulillah. Wah, kai lé. Maka lôn peugah mat. Uroe Jumaat. Soe nyang ziarah kubu mak uroe Jumaat, dapat pahala haji dan umrah. Soe nyang ziarah kubu mak uroe Jumaat, dapat pahala haji umrah sempurna. Makanya setiap uroe Jumaat, mak ayah beurangkat bak kubu mak. Trok bak kubu bi saleuem. Bi saleuem. Saleuem na lhèe macam. Na saleuem wajéb jaweueb, na saleuem hanjeuet jaweueb, na saleuem hanjeuet tadeungoe geujaweueb. Saleuem wajéb jaweueb, saleuem nyang geubi seuiman seuagama. Contoh umpama meunoe, kamoe bi-bi saleuem meunoe nyang teuka, "Assalamualaikum." Ron jaweueb, "Waalaikumsalam." Pahala 10. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam warahmatullah." Pahala 20. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh." 30. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wa maghfiratuh wa ridwanuh." 40. Lôn yakin mandum awak 10. Asai na ureueng bi saleuem, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Piôh. Berarti 10. Nyang le pahala, "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, wa maghfiratuh wa ridwanuh." 40. Nyan saleuem wajéb jaweueb. Dua, saleuem hanjeuet jaweueb, saleuem lam salat, lam seumayang. Na imum bi saleuem, habéh baca tasyahud, na amit. "Assalamualaikum warahmatullah." Makmum, "Waalaikumsalam." Bèk neujaweueb saleuem teungku imum. Maséng-maséng bi keudroe, nyan geukheun saleuem hanjeuet jaweueb, nyan keuh saleuem lam seumayang. Geubi na pih hanjeuet jaweueb. Tiga, saleuem hanjeuet tadeungoe geujaweueb, saleuem kuburan. Setiap lewat kuburan bi saleuem. Soe yue bi teungku? Nabi neupeurintah Aisyah, "Ya Aisyah, na lôn ya Rasulullah, setiap lewati kuburan Baqi', beri salam kepadanya, beri salam kepadanya." Maka setiap lewat kuburan bi saleuem. "Assalamualaikum ya ahlal kubur, inna insyaallah bikum lahiqun." Geujaweueb, tapi hanjeuet tadeungoe. Nyoe jeuet tadeungoe, tapi hana jaweueb. "Assalamualaikum ya ahlal kubur." "Waalaikumsalam." Cit-cit tahu ka jawab lom. Nyang pandai lom, silop tinggai ureueng gadoh itu. Na geujaweueb tapi hanjeuet tadeungoe. "Teungku, lôn ka lheueh lôn jak bak kubu mak, peue teuma nyang leubeh gét lôn baca?" Nyang leubeh gét tabaca ayat Quran. Teuma di antara ayat Quran, na di antara nyang até Quran. Até Quran surat Yasin. Ibu Quran surat Al-Fatihah. Maka cok até dilée. Nyoe ka tateumé até, laén teumé mandum. Ya, keunan keu lôn meunyoe ka kubi até, bèk ka lagèe jantong. Nyang keujeuet meunyoe ka meuteumé até, nyang laén ka lôn. Maka baca até, baca Yasin bak kubu mak. Teungku, meuseu Waqiah jeuet? Jeuet cit, teuma Waqiah mengarahkan keu rezeki, hana mengarahkan keunan. Lagèe ubat meusakét, kok jai ubat lam plôk, tapi laén ubat laén mengarahkan. Tajak bak dokto, peusakét ulèe, hana pirong. Peusakét teumut, salah itam. Hana tahu salah itam. Laén sakét, laén ayat, laén mengarahkan. Meunyoe surah Waqiah mengarahkan keu rezeki. Meunyoe Tabbat Yada mengarahkan keu angén. Angén seng-seng kai papo-papo nyan bau ka reubah nyan. Uma geuncang angén. Nyan tanyoe duek i rumoh tabbat yada Abi Lahab. Baca tabbat yada lakée bak Allah beuteutap. Asai bukon ubak-ubak sibuk tabbat yada. Huköm sôk peurumoh tiba-tiba jak keunoe keudeh cit tabbat yada teuh. Ban cara peurumoh tiba-tiba dah baca tabbat yada. Nyoe angén. Angén. Le ayat-ayat nyang mengarahkan le. Cuma nyan sepintas saja mak. Jadi, baca surat Yasin. Alèh nyan lheueh baca surat Yasin bak kubu mak, alèh nyan, "Teungku, jeuet lam muka lé kamu." Jeuet lam muka. Emang jih muka tanyoe peumuka. Habéh li keu kubu mak. Biasa kon aneuk gadih watèe ka uroe nikah jak lam muka bak kubu, ho yue. Kana ka ureueng tuha yue, tuha toh. Ka tuha na dua, na tuha tuho, na tuha na meuho. Iji meunyoe jak rhah muka, bèk bak kubu. Bak geumpah that muka teuh, meutuboh dan taseumayang. Nyoe jak bak kubu lah, cok nyoe. Entah muka aulia tujoh. Ha, kong-kong buet. Jak bak kubu mak, meunyoe ka keuneuk-keuneuk nikah, jak bak kubu mak, baca surat Yasin, baca Fatihah, alèh nyan baca doa-doa, meunan. Teungku jeuet lôn com batèe nisan, na nyang peundapat meukruh com. Khusyuk mantong. Tapi na nyang peugah boleh, na nyang peugah tak boleh. Silahkan, pokoknya ada pendapat. Ada pendapat. Bèk paké-paké ada pendapat. Nyang le-le meupaké mungkin kureueng pendapatan. Boleh. Bak kubu. Plè ie boleh. Plè bungong boleh. Ha, plè bungong, plè bungong. Geukiaskan plè bungong karena Nabi na pernah geuglom keulumpah kurma. Jadi inan geukiaskan plè bungong karena bungong teuh kubu boleh, nyang bèk rhah muka. Ha, bèk rhah muka teuh kubu, alèh nyan jak bak kubu mak, bi saleuem, duek baca surah Al-Fatihah. Teungku, lôn dara barô, halangan lôn. Man halangan? Iya. Man baca nyan mantong baca seulaweuet. Teukeudi baca surah Ikhlas ni keu zikir. Meunyoe dara barô ka na jak beuet, hana payah tapeugah lé mandum ka nyoe. Nah, nyang hék teuh nyang hana beuet, jak bak kubu mak boh bulèe mata. Silop-silop cingklot, kleng, kleng, kleng bak kubu. Lampôh kuburan dipenuhi malaikat Rakib Atid. Karena malaikat nyang catat-catat amal tanyoe, nyang kiri kanan dan maté tanyoe lam bak kubu. Jadi neujak bak kubu bèk na solek-solek. Dibajèe keutat, dibulèe mata, dilipstik, upo ya Allah. Tilok-tilok cingklot, kleng-kleng bak kubu. Nyan neukoh ureueng dan nom jih di saboh cingklot. Nyoe nyang keunong laknat jak bak kubu. Pertama nyang keunong laknat jak bak kubu, solek-solek. Nyoe ingat beugöt, sabab nyoe na jak bak kubu biasa, uroe-uroe raya, tem nikah. Nyang keunong laknat solek-solek. Maka jak bak kubu biasa mantong, biasa. Pakai jilbab biasa mantong, tôb ulèe-ulèe, limbot-limbot jak bak kubu. Kira-kira beuhi manyèt lah. Ha, dua. Bèk duek di ateueh kubu. Bèk duek ateueh kubu. Tiga, bèk bloh kubu. Maksud kubu nyang na tanoh bak teungoh nyan. Nyan nyang kheun kubu. Nyang seumén bak binéh nyan kon kubu, nyan peumbatas kubu. Nyang hanjeuet duek ateueh kubu. Teuma seumén binéh Teungku, nyan kon kubu seumén. Cuma leubeh mulia lampôh kuburan umum bèk neuseumén. Apalagi lampôh wakaf, hareuem neuseumén. Droeneuh harab peureulèe beulagak nyak tari kuburan mak, ka na lakukan dosa. Mak lam kubu goh seunang. Dan meujeuet geupeugah-geupeugah, "Neuk, bèk seumén, bèk seumén, bèk seumén." Mak jeuet balik. Maka jih aneuk-aneuk meunyoe lampôh kuburan umum bèk seumén. Jak mantong kuburan mak, meunyoe na batèe-batèe dari blang pidie nyang putéh-putéh, puwoe peuduek ateueh kubu boleh. Peuduek batèe rayeuk bak ulèe bak gaki boleh, glöng bak lawah boleh, nyang bèk seumén. Karena siteungoh abad jeuet ikueh balek, ka keunong kuburan, keunong seumén hana jeuet ikueh gob. Berarti terhalang kuburan gob gara-gara seumén mak tanyoe. Berarti aneuk melakukan kesalahan demi orang tua. Berarti mengharap pahala mendapat, maka bèk semen-semen. Kecuali kuburan di samping rumoh tu, tanoh-tanoh droe tu, itu silahkan. Itu silahkan. Nyang bèk kuburan umum. Ha, hareuem peusemen karena kuburan lampôh, kuburan umum. Nya. Jadi nyang bèk duek ateueh kubu, bèk bloh kubu. Soe nyang duek ateueh kubu, soe nyang bloh kubu, leubeh brat duduk di atas bara api neraka. Nyan ancaman nyang rayeuk nyan. Maka jih bèk solek, bèk duek kubu, bèk bloh ateueh kubu. Nyang keempat, jak bak kubu bèk nempel-nempel ngon ureueng agam. Sering uroe intat manyét. Ureueng agam lam kubu, ureueng agam peutrön manyét, meukeulileng ureueng agam lagèe. Ureueng inong likot ureueng agam. Jak jingok manyét geupeutrön. Nyoe jaroe bak bahu pak sekdes. Kon sekdes, nyoe sekdes pok. Terus geupaleng, oh, kah gomak jih na. Sabab nyang mat agak higleh bacut. Aci meunyoe nyang mat nèk, hana muho keuneuk awoe keudeh. Tanong dodong saboh teuk lam kubu. Nyang seubeutôi jih kon salah jak bak kubu, salah karena nempel. Maka jih ureueng inong meunyoe jak intat manyét bèk jak keunan, dong jarak jauh. Maka jih imum-imum lam gampông, watèe neupeugöt kuburan lam lampôh kuburan umum, beuteurtib beulagak, neubri jurông ureueng jak kunjông. Bèk ureueng watèe jak kunjông na geucèn-cèn. Plak lé geugrôp, pah grôp timang teuh batèe jak gob. Uku ka meugrôp keunoe gob. Keupeue jeuet kok duek batèe nyoe. Maka jih imum-imum ka na eunteuk lampôh kuburan barô. Ka carông awak tarek rambu lam blang. Man payah tatarek rambu teungku. Kon tarek rambu, pokok jih watèe neutanom janazah, beuneupeugöt teurtib nyak na jurông ureueng tamong. Man teungku jih lakèe keudeh. Hai binoe, ka na peue, meunyoe lakèe keudeh, ni maté jih deh, tatanong deh. Kiban lakèe keudeh inoe bak ka kubu, ka geutira kubu. Kon bèk inoe bang, ayah lôn ngon tandé inoe, bèk inoe bang. Hai, nyoe lampôh kuburan umum, kiban nyang umum kheun. Nyoe kah peureulèe lagèe droe keuh, tanom bak lampôh ureueng kah, bak lampôh droe. Ubé bang, bak lampôh lôn hana lagoe tanoh bang. Hai tanoh lampôh droe lagoe tanoh. Nyang kutakot kan, meunyoe ayah mak, meunyoe nak tanom droe binéh rumoh, neuniet wakaf ilèe. Neuniet wakaf ilèe 5 kali 10. Neutuléh ju bak tembok. Lam tanah wakaf kuburan keuluwarga. Nyoe ka jeuet keu wakaf, la yuba, la yuras, la yuhab, la yubdal. Hanjeuet peubloe, hanjeuet gantoe, hanjeuet hibah, hanjeuet waréh. Ho neuk jak lom. Nyoe hana neukheun-kheun teupeu, neuwakaf dan plak neutanom, 2040, tanoh simeter 4 juta. Ikheun lé awak bloe, kubloe tanoh kah, tapi deungon catatan nan kuburan bak sagoe pageue ka pih na. Nyan teumalam seuleusai bang. Asai yum trok kuburan nyan teumalam ka dah keurôi. Ama ya Allah ni. Até duek na sayang keurôi. Ngon yum tanoh gadôh kuburan. Padahai kuburan hana surah perpindahan kuburan. Nyang na meunyoe mungkin longsor, ipoh lé ié na pindah-pindah kuburan. Nyoe kuburan iduek keudroe ka jungke. Udah jungke man tuleueng lupa, oh, pindah tuleueng. Makanya hati-hati jak bak kubu. Soe nyang jak bak kubu mak uroe Jumat mendapat pahala haji dan umrah. Maka jih nyang gohlom-gohlom leupah haji umrah ka jeuet jak bak kubu. Mendapat pahala, cuma Ka'bah na rumpok kalon. Aku kalon bak kalender jih lé. Tapi nyang leubeh lagak beuteumé kalon bangunan langsung, lagak that-that. Insya Allah nyoe ukeue-ukeue ka leupah. Amin. Ha, tapi beuna niet lam até. Ha, beuna niet lam até. Tapi nyang gohlom na rezeki, ka keuh jak bak kubu mak jih lé. Beungoh-beungoh lheueh boh bu keu lakoe, lheueh boh ié, lheueh boh dumpeue, tôb ulèe-ulèe, jak uduk, jak bak kubu. Keu lakoe, ho nyan, jak umrah. Tinggai lakoe travel dah ka jak ka. Beuklam teungku peugah jelas, peugah jak bak kubu mak pahala haji dan umrah. Keu lakoe trok keudeh pèt. Hana pèt lôn bak meuseulaweuet. Trok bak kubu mak, sallallahu ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baca seulaweuet 50 gak, beudah ya Allah. Aman, pahala dapat, ngon mak mulia, ureueng lam kubu paleng seunang ureueng lam kubu. Trok ureueng nyang geuturi. Nyang paleng seunang. Nyang paleng geuturi soe? Aneuk kan? Angka aneuk ka bak kuburan mak ayah. Uroe raya, batèe jrat mak gohlom meurumpok, batèe iliek ka ijak. Aneuk. Allahu Akbar. Insya Allah nyoe aneuk-aneuk gaséh sayang keu mak mandum. Nyan, alèh nyan, nyan keu mak. Maka nyang cekang lidah watèe geupeutalkin durhaka ibu bapak. Dua, nyang durhaka nyang cekang lidah watèe pintat, ureueng pajoh hareuem. Ureueng pajoh hareuem nyang cekang lidah. Ha, nyoe karab kan? Ha, na fulus, mulus. Hana fulus, mampus. Ha, pajoh ju, pajoh ju. Meunyoe hana cekang yo, cekang lidah, pajoh ju. Cukôp sakét, igob na peue pajoh meuthon. Idéh awai tu. Igob meuthon ipajoh. Idéh nyoe libi wai tu ka teungab. Preh meuthon ukeue wai tu tu. Na limong tu, wai tu juta. Na nam juta dua. Ka jeuet ngon nyan mantong cekang lidah tu mantong. Igob meuthon ipajoh. 45 juta sibuleuen kan, tanyoe ka teuh ngon wai tu. Geujeuet meunyoe ayah sayang keu tuboh, mak sayang keu tuboh, bèk lé pajoh hareuem. Meuseu na ureueng jok, tulak neuk, bèk peunoh-peunoh maksiet lôn beuh. Ah, ka that-that ka. Tahu udeh kon. Oh, meunan cara, meunan cara. Ka, barokon nyoe. Jibarokon, jibarokon. Donya karab kiamat. Tiga-tiga neuk pandang baliho Palestina neuk. Baliho Palestina neuk. Teuntara Palestina neuk. Jitôb muka mata nyang deuh neuk. Pakon jitôb muka mata nyang deuh neuk? Karena mereka pingin ikhlas dalam perang. Meunyoe teuhah muka mandum, muho dipujoe, soe tembak pesawat, soe tembak moto tank, soe tembak Yahudi, soe tembak gurumunan Yahudi, muho tunyok si A tembak, karena wajah dituri. Ureueng nyan hana pingin dituri siapa nyang menembak, karena meunyoe dipuji, cepat that keumang punyueng sombong. Ureueng sombong tak akan masuk syurga. Ureueng nyang geutôb muka kon kareuna takot Yahudi, ureueng nyang geutôb muka kon kareuna ia geuturi, tapi geutôb muka kareuna pingin ikhlas dalam peperangan. Itulah mencari keikhlasan. Hana pingin diviralkan, hana pingin ditusoe. Dan ureueng nyan rela hanco badan lôn, rela hanco ulèe lôn, rela hanco tuboh lôn, rela putôh sapai lôn, rela putôh paha lôn, padahai dari ujong ôk sampai ujong gaki mandum meuhai, hana nyang murah. Meunyoe hana patéh mak meuhai, mak na péng 15 triliun bak bank. Ci nak cok péng nyan jak bloe aneuk mata, nyan meukat. Toh meuhai mata ngon péng, meuhai that mata. Dari ujong ôk sampai ujong gaki mandum meuhai. Tapi barang nyang meuhai bèk tapeuanco deungon nyang murah. Barang nyang meuhai bèk tapeuanco deungon barang nyang murah. Ureueng Palestina geupeuanco nyang meuhai, geuharab balasan leubeh meuhai. Peue balasan? Soe meuhai badan ngon syurga? Meuhai, cocok geupanco bah hana? Cocok. Itanyoe wai cok. Geuseupok lam kubu luyak anco. Cocok? Na cocok? Ha, pajoh lom. Maka jih dak jeuet 'oh tapeuanco beurang rayeuk balasan. Nah, nyang keuh kalon baliho Palestina teuga pandanglah mereka. Inan banyak hikmah. Nyang keudua, peu kheueh prang Palestina deungon Yahudi, peu kheueh nyoe diambang prang dunia nyang keulhèe, wallahu alam. Tapi terjadi kiamat uroe Jumat. Uroe Jumat terjadi kiamat. Cuma Jumat dah, wallahu alam. Teuma nyoe prang Yahudi ngon Palestina, prang Yahudi ngon Islam, peue nyoe prang dunia keulhèe? Nyoe ka trok prang dunia keulhèe, nyoe berarti kiamat dikeue mata. Nyang keujeuet jinoe tanyoe nyang tabeunah droe ta, nyang gohlom seumayang seumbahyang, nyang gohlom puasa puasa, nyang teuga mupat pukureueng. Donya karab kiamat, hana peue meulalè lé. Ya? Ha, man kiamat hana soe teupeue. Nyan rahasia Allah. Allah nyang na geupeugah teujadi kiamat Jumat. Jumat. Ya. Jadi nyang keudua cekang lidah ureuëng pajoh hareuem. Hareuem banyak, hana meucéh inan. Bloe kaméng, bloe leumo peulheueh. Pajoh padé gob, pajoh pisang gob, bak ubi gob habéh seupôt, cok leumo peubloe, bloe breueh, sama cit hana cok keudroe yue cok bak leumo. Bloe keubiri peulheueh, pajoh padé gob, habéh pajoh ata gob, cok keubiri peubloe, bloe jakrong seumayang. 2 buleuen jakrong meubulée sabab keubiri. Sama cit yue cok bak keubiri. Maka nyang na peulara binatang kurong bék pajoh ata gob. Tabloe leumo tapeulheueh. Cok leumo peubloe jak Meukah, nak tawaf. Trok di meuawok lagée leumo meuawok lé padé gob. Hati-hati juga. Alien cabang-cabang hareuem banyak, banyak cabang-cabang hareuem. Tanyong bak gurée watée na pengajian. Ya, nyan sepintas mantong mak. Alien nyang ketiga, nyang cekang lidah watée geutalkin, ureuëng nyang peubuet desya rayeuk hana tobat-tobat. Nyan cekang lidah. Desya rayeuk hana jak beuet nyan desya rayeuk. Salat desya rayeuk, tinggai salat, tinggai puasa, zakat, haji nyang mampu juga desya rayeuk. Banyak desya-desya rayeuk tanyong bak gurée watée pengajian. Nyan nyang cekang-cekang lidah. Jadi mak, malam nyoe tanyoe ka tatamong dalam buleuen Rajab, yue perbanyak baca doa, baca, "Allahumma barik lana wa fima razaqtana." Nyan apa jawab? Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Ya Allah, neubeurkahi kamoe pada buleuen Rajab nyoe, dan pada buleuen Sya'ban, wa ballighna Ramadan, neupeutroh kamoe dalam buleuen suci Ramadan. Nyan geuyue baca buleuen, ka lheueh neubaca? Ka lheueh Teungku Man salah-salah roh, Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Nyan apa jawab? Alien saboh teuk. Allahummaghfirli warhamni wa tub alayya. Nyan ka jeuet kan? Allahummaghfirli warhamni wa tub alayya. Allahummaghfirli warhamni wa tub alayya. Soe nyang baca nyan beungoh 70, seupôt 70, ureuëng nyan watée maté han jiseuntoh badan lé apui nuraka. Nyan geuyue baca bak buleuen Rajab. Hai Teungku, buleuen Sya'ban kubaca kiban? Buleuen Sya'ban na bacaan laén lom. Neubaca nyang ka troh inoe ilée. Allahummaghfirli warhamni wa tub alayya. Allahummaghfirli warhamni wa tub alayya. Allahummaghfirli warhamni wa tub alayya. Soe nyang baca nyan 70 beungoh 70 seupôt, maka watée maté han jiseuntoh kulét, han jiseuntoh tuboh lé apui nuraka. Maka buleuen Rajab peurbanyak baca nyan. Alheuh nyan buleuen Rajab nyoe geuyue peurbanyak beuzikir. Yue peurbanyak lakée-lakée amphon, kareuna buleuen nyoe buleuen nyang geupeuteun rahmat dum. Ha, buleuen nyoe buleuen mulia that. Makanya geukheun syahrul hurum, buleuen, makna hareuem kon haleue hareuem. Syahrul hurum, syahrul hurum buleuen mulia. Tiga yang bergandengan, saboh yang meupisah. Dzulqa'dah, apa Dzulhijjah? Zulkaidah, Zulhijjah, Muharram, Rajab. Lhée bergandeng, saboh meupisah. Maka buleuen nyoe perbanyak ibadah. Wallahu a'lam bissawab. Ka jeuet keu mak ayah teungku sekalian, kapan-kapan tasambong lom, insya Allah. Neupeumeu'ah keusalahan lahé ngon baten beuh. Meunyoe na silap salah teupeh até, kadang penyampaian kurang menyenangkan, na huköm nyang tinggai nyang leubeh, taperbaiki sama-sama. Kon tujuan lôn peusalah, kadang na bacaan-bacaan nyang kurang harkat, kurang huruf, dan kurang segala-galanya kurang, taperbaiki sama-sama. jinoe lôn lakée meu'ah, beurayeuk that meu'ah bak droe nyang deungoe mandum, baik nyang deungoe inoe ataupun nyang di luwa. Eunteuk neuwoe, neuikot lom bak HP eunteuk. Neubuka lom teuk Teungku Asnawi Arakundo deuh lom. Neupeuduek HP na bak ulée, yu murong-murong lom ceuramah lé sidroe keunan. Ha? Insya Allah, eunteuk dak kalon-kalon bak HP nyang jeuet manfaat neucok, nyang hana manfaat neutinggai. Jinoe ka abéh peumah mandum? Alhamdulillah, beujaroe tabaca doa.